Viia le Atua. Ia, faatalofa atu Samoa le atunuu pele. A lenei vaega o le afiafi, ua tea ia le itula e 6 i le afiafi, a o le Aso Sa i nei Brisbane i Ausetalia. Praise God. A faafetai i le Atua ua faapena ona toe taitaiina mai lo outou soifua, e le gata i lea, ia o se matou ola, ia o le ola foi o le tagata e faatavaa. Faafetai ai lea i le Atua ua faapena ona toe maua ai a tatou feiloaiga i luga foi o lenei polokalame. Ia o le avea ai au e fai foi ma sui foi o si o matou ministry, Christ Crucified Ministries, e faapena ona faatalofa atu ai ia te outou uma lava, ma faafeiloai atu ia te outou uma lava i le suafa manumalo a lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Viia le Alii. Ia o fea lava se mea o e maua ai lenei faasalalauga, ia ou te faafeiloai atu ia te outou uma lava, faatalofa atu ia te outou. Ia tama, ia ou te lagona sa feagai nisi ma le faiga malologa, ia ua faapena ona alafai ane ua matua manaia se toonai sa faapena ona alo atu i ai nisi o i tatou. Viia le Alii, ia ou te lagona ia o nisi ia ua faapena ona ua tulata foi lava le na lea ua lamalama faaiu foi lava o le a faapena ona faataotolia i tofaga malu. Praise God. Ia o nisi ou te lagona o lo o feagai ma galuega o lenei aso, ia e faamanuia tele le Atua ia te outou ma lava. Fea lava se mea o e maua mai lenei faasalalauga o totonu o lou afeafe, totonu o lou falefaigaluega, o fea lava, lalo o se laau, luga o se laau, totonu o se vaalele, luga o se vaa i talisami se i tulou. Ah, praise God. Faafeiloai atu ia te outou ma lava i le suafa a lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Praise the Lord. E leai lava se isi suafa i lalo o le la lenei e faapena ona au mai ai le faaolataga ia te i tatou. Ua na o le suafa o Keriso Iesu, o le alo pele a le Atua e toatasi. Praise the Lord. E unique o ia. O le upu a le Atua na faapena ona liutino tagata. Na ia afio mai ai tuua lona mamalu afio mai ai, ina ia faapena ona faia o ia ma togiola mo tagata uma o le lalolagi. O le matautia lena o le alofa o le Atua. Maliu le Alii mo le lalolagi atoa, ina ia i ai le faamoemoe ola o le lalolagi ana ia te ia. Ia ae le aukomeki ai le tatou o uma i le Malo a le Atua. Aisea? Leaga o le e faapena ona talia, faatuatua, ma talitonu i lona suafa, e aumai ai e le Atua lea manuia e taua ai i latou o le fanau a le Atua. Le gata ai foi la lea, a o i latou uma foi o e ua taitaiina i le Agaga Paia o le Alii, e taua i latou o le fanau a le Atua. So e viia le Atua. Aisea? Leaga e le o se upu a se tagata, a o le upu na faapena ona malele mai pe na fetalai ai le Alii o le ola. Praise God. O le upu mai le Afioga Paia a le Atua. Ia, ae ui i lea, faafetai i le Atua ua toe maua se tatou feiloaiga. Ia, o lea lava e tatou te i luga a le fogaeleele lenei. Ia, sa le mautinoa e tatou pe aulia mai lenei itula. Ia, ou te lagona e i ai nisi ua le aulia mai le itula lenei. E i ai nisi ua faapena ua afea e le malaga o le maliu ma le oti. Praise God. E eseese mafuaaga lei ona oti le tagata. Ae ke iloa sina mea e pito sili ona maofa ai. E i ai le taimi e au le fetalaiga a Keriso Iesu fai mai afai e le o i ai le alo ia te oe, e ui ana e ola, ae na e te oti. Praise God. Why? Leaga e le o i ai le Alii o le ola i totonu ia te i tatou. Ia tama, ia faatalofa atu ai nai o tatou tuaa matutua, nai tuaa sinasina, tamā matutua ma nai tinā matutua, faatalofa atu ia te outou matua. Ia le Alii, fea se mea o e maua mai lenei faasalalauga, a totonu o le maota o tagata matutua, afai o totonu o le maota gasegase, ia faatalofa atu ia te outou, le gata i lea, afai o na e papaaao i o outou maota ma laoa, faatalofa atu le polokalame lenei ia te outou, lava i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Ia e le gata ai foi i lea, a o faatalofa atu foi i matua, nai tamā ma nai tinā, a, se tulou ua, a. E lagona au koe fisifa pisi uma whakaalofa mai kua, a se koe whakaalofa mai foi ka mā, a ua le lava ea ngā ai, a, kaalofa ia kākou, a. Praise God! Faatalofa atu ai foi nai matua, nai tamā ma nai tinā, e le gata i lea, nai uso ma tuafafine, ia tainane foi nai alo ma fanau. Ia e le faagaloina ai foi susuga i faafeagaiga. Faatalofa atu ia te outou ma lava, susuga i faafeagaiga mo latou faletua, faapea ai foi nofoaalo. Ia, e le gata i lea o tovine taitasi o lo o faapena ona fitaituga ai outou aua le tauasuina o le ipuvai o le ola o lo o e ola matau ai i le Atua, e ola anaana i le upu o le Alii, o lo o e tu e te faafiafia i lou Atua. Praise God! E le gata i lea, a o le taitaiina foi o le lafu mamoe i le ola matau ma le ola anaana. Praise God! I le leoleo mamoe silisili. Faafetai le i le Atua, faamanuia atu le Atua ia te outou ma lava. Ia le Alii, e le gata i lea, ia, so o se auauna ua faapena ona faaaupegaina e le Agaga o le Atua, ua foaiina i ai meaalofa, aua le atinaeina o le tino o Keriso. Faatalofa atu ia te outou ma lava. Praise God. Ia, o le faafetai lea i le Alii. Ia, e faatalofa atu ai i le, i le Au Paia, le Ekalesia a Keriso, le gata i lea, ia, o le Aiga o le Faatuatua. Faatalofa atu ai ia te outou ma lava, ia e le gata ai foi i lea, ia e faapea ai foi totonu o si o matou ministry, i le auuso, ia le susuga i le, le alii aoao, ia ma le faletua, ia ma le mafutaga foi i Niu Sila. Faatalofa atu ia te outou, ia le alii, ia le gata i lea, ia o le susuga foi i le tiakono ma le faletua, ia ma le mafutaga i Samoa. Faafeiloai atu ia te outou ma lava, ia le alii, i le suafa o lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Ia e le faagaloina ai foi ia le auuso ma le mafutaga i nei. Praise God! E le o se viiga o se tasi, a o le viiga e ao ona toe faafoi e tatou i lo tatou Atua. E le gata i lea, faatalofa atu foi i paaga masani, ia o lenei foi auaunaga, ia o i latou foi ua faapena ona filifili e mulimuli mai foi i lenei polokalame. Aisea? Ona o le upu a le Atua. Viia Tama, a o le faafetai lea i lo tatou Atua. Ua e mulimuli ona o le upu a le Alii. Praise God, e te le mulimuli mai ona o au, a ua e mulimuli mai ona o le upu a le Atua, e te le mulimuli mai ona faapea, oi sole manaia le igoa a le mafutaga a le auvaega lea. Talofa ia tatou ua. Ia ua e mulimulitai ona o le upu a le Atua. Praise God. Viia le Alii, faatalofa ma faafeiloai atu ia te outou ma lava. Faatalofa atu foi i nisi foi o lo o faapena ona maua lenei faasalalauga mai lalo i Melbourne, Melbourne i Ausetalia. Faatalofa atu ai ia te outou ma lava. Praise God, le gata i lea, ia, nisi foi o maua ia le faasalalauga mai mai Niu Sila, faatalofa atu ia te outou. Praise God. Le gata ai foi lea, ia, o nisi o faapena ona maua mai o i Siamani, faatalofa atu ia te outou. O i Hawaii, praise the Almighty God. Viia Tama, faatalofa atu ai ia te outou. Viia le Alii, e le gata ai foi lea, ia, o le Malo tele o Amerika, e le gata i lea, o i Pagopago, Amerika, Amerika Sasae, ia, po o Amerika Samoa, ia, le gata i lea, e faapea foi si o tatou atunuu pele o Samoa. Faatalofa ma faafeiloai atu ai ia te outou ma lava. Praise God! Viia le Alii! Ia, ae tatou te le i alu loa, ia la faapena ona tatou aga i luma o le Atua i se tatalo, aua foi le amataliaina o le tatou polokalame. O le polokalame o le afiafi lava ia o le Aso Sa, ia o le faasoa lava i le upu a le Atua. Praise God! Le gata i lea, o le o lo o faapena ona faataotoliaina Get Right With God. Ia agatonu faatasi ma le Atua. Get Right With God. O le igoa na ua faaigoaina ai le polokalame lenei i le afiafi o Aso Sa. Viia le Alii. Praise the Lord. Ia, o le a tatou aga i luma o le Atua i se tatalo. Siitia le tatou faatuatua o le a faapena ona faaleoina ia le tatou talosaga i luma o le Atua. Tatou ifo ma tatalo. Tama e faafetai tele lo matou Alii i lenei avanoa matagofie ua matou maua. Toe faatasi ai matou potopoto i matou ona o lau upu. Le gata i lea a o luma o le silafaga paia o lau afio. Faafetai lo matou Atua i aso faaopoopo o le matou ola. Viia oe. Tama le Alii e le i alu loa i matou e ao ona toatuli o matou loto i luma o lau afio. Faatoese atu ai ia te oe lo matou Alii. Faamagalo mai Tama faamolemole i so matou sese. Sausauina i matou le mana o lou toto, feliuaina le loto ma le mafaufau, tu taula i lau upu, ia o matou lagonaina le galue mai o lau afio e viia oe. Faafetai tele le Alii i le amataliaina o lenei polokalame, le galueaiina seia oo i lona faaiuina. Tama faamolemole, taiala mai lau afio. Lord e le gata i lea a o lau faauuga mamana i luga ia te i matou. Ia faapena ona tatala le matou faalogo i lau upu. Tatala le matou faalogo ia te oe. Tatala le matou faalogo lo matou Atua, le galue mai ai o lau afio Tama, matou te fia ola matatau, matou te fia ola auauna, matou te fia ola e anaana, matou te fia ola e usitai, matou te fia ola e gauaʻi ia te oe le Alii. Matou te faapena ona augani ia te oe lo matou Alii, e laveaina o matou agaga, e fia ulufale i lou Malo lo matou Atua. E viia oe lo matou Alii faamolemole, fesoasoani mai oe, galue mai oe i ai le faauuga mana o lau afio i luga ia i matou uma. Ia tuuina atu lea ma siitia ia te oe. Le gata i lea, o le faauuga mamana faamolemole i luga o lau meafaigaluega e faatauvaa. Faaaogaina lea lau afio, Aunoa ma oe e le mafai ona faaaogaina. Aunoa ma oe Tama, Lord, ou te le mafaia o se mea. A le faatasi mai o oe le Alii e faapena ona mafai ai. E ui lava o lea, ae humble la le loto, faafetai tele mo le faaaogaina o lo matou Atua. O a ni aso o totoe, Lord faamolemole, faaaogaina mo oe, mo lou lava viiga lo matou Alii. Faamanuia le Alii e le aiga o le Faatuatua Tama, faamanuia le Alii e i ou tagata, faamanuia si o matou atunuu pele o Samoa e ala i lau faaolataga lo matou Alii. Siitia mea uma ia te oe. O a ni galuega toilalo faiina a le Alii o le lalolagi, le galue o le pouliuli, le mana o lou Suafa Keriso Iesu, talepe ma faaleaogaina ana galuega. A ia agiagia le tagavai o le manumalo o lau afio i o matou loto e suluia e lou malamalama. Praise the Almighty God. Siitia lea ia te oe. Thank you, Father. Ona o oe Keriso Iesu e ala atu ai le Alii lenei tatalo. Amene. Amene. Amene ma amene. Viia le Atua, viia le Alii. Praise the Lord. Ia faatalofa, toe faatalofa atu Samoa le atunuu pele. Viia Tama i lenei vaega o le afiafi. Praise the Almighty God. Viia le Alii. Ia o le afiafi lenei o lo o faapena ona faagasolo pea, faagasolo pea i le mataupu e lima lenei o le tusi lenei o, o le tusi lenei o Isaia lona fuaiupu e 20. O a nisi o mea aoga o lo o faapena ona avea i tatou e fai ma mea suamalie, a o la e ona i luma o le Atua. A o a foi ni mea suamalie i luma o le Atua, a ua fetagofi tatou ma fai o mea aoga. A o a foi ni galuega o le pouliuli, ua faapena ona liua e tatou e avea ma malamalama, a o la e pouliuli. Ia, a o a foi le malamalama o le Atua ua manao e faasusulu ia mai, ia ua liua e tatou ma tatou fai mai o galuega a le pouliuli. Ah, praise God. Ia, a o le faafetai lea i le Alii. O lenei afiafi o le a faapena ona faasoa ai foi se tasi o mataupu. Mataupu lava o lo o faapena ona agiga i i, agiga ane i o, saviligia ane i o, saviligia ane i o. Praise God. E i ai le taimi e faapena ona nofo ma mafaufau, ia, ae leaga o lea e pipii le upu a le Atua. O se mea e faapena ona ao ona aumai i luga. Ia, ou te lagona o nisi o outou o lo o faapena ona tou nofo ma faatalitali po o le a se manatu o lou nei tagata e faatatau i lea mataupu. Praise God. Ae tatou te le i oo la i gā mataupu, faafetai ai i le Atua ua tatou aulia mai lenei aso fou. E fou a, pe faapea e ui a o le afiafi, ae faafetai i le Alii, e fou. Why? Tatou te le iloa pe aulia mai. Praise God. Maua le avanoa i tatou e faapena ona get right ma le Atua. Lea la o le matagofie la lea o le, o le a foi, o le ola le ola ai nei tatou. Aisea, leaga o le tele o le faasoa, o le tele foi ia o le alu atu, faagalo o le faasoa ma le laugaina o le upu a le Atua ma le kilivaina atu o le feau a le Atua, e kiliva ai kiliva i totonu o si o tatou atunuu o Samoa. Praise God, e le gata i totonu o Samoa, totonu o le Ekalesia. Samoa le atunuu pele. E le faapea alu atu le upu na o oe, na faapea ai laia e le misi ai le ministry o matou. No. E alu atu foi i totonu o le matou ministry, e oo foi i totonu o lou nei tagata. Praise God. Tāua tele. Tele o lau tala ia te oe, so se taimi e faapena ona tapena ai lou nei tagata i le tele o le taimi po o le a le ituaiga fai mai ua faafia na kiliva le feau a le Atua, kula'i i luga i fea, agai i fea. So se taimi a tapena lou tagata i le upu a le Atua e lagona e au le fefe. Praise God. Why? Fefe i le Atua. Talofa ia kākou a. E i ai ia mea tau o le, o le godly fear in it. Why? O le Atua e ou le upu. A sese le kilivaga o au o le feau, o le toasā o le Atua e liligi i luga ia te au. Why? Leaga o toto o outou. O toto o outou o lo o i luga o le ulu o lou nei tagata. So e le mafai la ia te au ona ou ona o pisipisia luma o lou kumuaʻi, se i kulou a, kumuaʻi o au po o le ulu o au i le koko o outou. Ae ao ia te ia, ia, e ao ia te au ona come clean au i luma o le Atua. O le auala la lena e lei ona kiliva atu ai le feau a le Atua. A o le faafetai na i le Alii. Praise the Lord. Then it will come down i le itu lea. Pe talia e oe pe teena e oe, leaga o le upu tuusao le upu lena. E tusa po o oe o le tagata ua leva ona e lotu. Tusa po o oe o le tagata ua faapena ona e iu mai i aoga faifeau. Tusa po o oe o le tagata ua i ai degree ia te oe, ua i ai faailoga tetele ia te oe. Tusa po o oe o le tagata ua faapena ua fia tausaga o faaaogaina oe. Ae toe sau ai i lalo o le taulaiga o mea uma o le filifiliga a oe. Praise God. E le faapea la o le umi o tatou lolotu o faailoga o lea ia te tatou ma le iu mai o tatou i aoga faafaifeau se i tulou po o aoga Tusi Paia, ia po o le o le faga lea ia, kama o le fia tausaga talu ona e faaolaina, Po o a meaalofa a le Agaga o le Atua na i luga ia te oe, na e faapea ai la ia le ea, e bullet proof ai oe ma le upu a le Atua. No? E le side step ai le upu a le Atua ia te oe ma au. Ae faapena ona, e aki ia le upu a le Alii. Alu atu la le upu a le Atua, o le matagofie la lea mo le tagata foi lea e malamalama i le galue o le Atua. A oo la i le taimi e sau ai le upu a le Alii, e tutu ai lava le tagata. Mea la lea lea ona warn ai tatou i le so o se taimi tatou te faalogologo i le upu a le Alii. Praise God. E le faapea e alu te faalogologo i le upu a le Atua na e alu la ia lea e pau lava le mea lea e te suea na o mea e faafiafia ai oe. Praise the Lord. Na oo la ia lea i le taimi faalele ua ati le upu a le Alii, a pei ua e tei. Tei la i le faamasino. O le a ea le mea lea e vavao mai ai le vaega lea? Ah. O le a ea le mea lea e tusilima ai le auvaega lea? A ea le mea lea e vevesi mai ai le auvaega ia? Ia ona alu laia lo lo mafaufau ua tau la lau vaai i le tagata. Ia a ua e le look beyond i le tagata. Praise God. Ma e sailiili po o ai tonu e ou i le feau le faapena ona faalavaa mai i le tagata. Ah. Ia tama, a, a oo la le taimi e kai ai la ta ita le upu a le Atua, o le mea pito sili lea na taua le tapenapena ia o ta ita i so o se taimi. Leaga e i ai le taimi e sau le upu a le Atua, e sau o le aoaoga ia ta ita. E i ai le taimi e sau le upu a le Atua, e sau o le aoaiga ia ta ita. E i ai le taimi e sau le upu a le Atua, e sau ala, o le faatonuga le mea la e fai. E i ai foi la le taimi e sau le upu a le Atua, e sau ina ia faapena, faapoto ai ta ita i le amiotonu. Praise God. O le matautia la lea o le upu a le Alii. O i tatou foi la e tapena i so o se taimi. Ina ia faapena ona sauniuni ai o tatou loto, o le a le ituaiga sau la e sau ai le upu a le Alii, a ua ready tatou e, e receive. Praise God. Le gata foi la i lea, ae le o i latou uma foi o e kilivaina le feau a le Atua, o le taua lea. O le taua foi la lea o le upu a le Atua e faapena ona tamau i papaano o tatou loto, e faapena ona filter uma mea tatou te faalogologo i ai. Ma e leaga e tatou te iloa lelei lava o le mea lea mai le Atua, o le mea lea mai le agaga taufaasese. Praise God. Taua tele. Ina ia faapena ona tutumau tatou ma sao le mea o la e taula ai tatou. Ah. O le taua pe fa le upu ganiga agalelei la, o le examine ourselves. Not only that, I test ourselves. Suesue tatou i o tatou loto ma tofotofo tatou i o tatou loto. Pe faapena o tumau tatou i le faatuatua, le faatuatua ia Keriso Iesu. Viia Tama. Tatou masani i le mea fale le pese o le ekalesia, ekale, o lau ekalesia, o le matou lotu lea, o le upuaga le ma. Sa faapena foi muamua. Sa faapena foi muamua i le ituaiga lagona ma le manatu lena, o lau lotu lea, o lau talitonuga lea, o lau faatuatuaga lea, ou te le liliu ai seia oo i le oti. Ae peitai ane ina ua taia le upu a le Alii, ua tei i luga faapea solo toe sui foi le tautinoa. Praise God. Ia o le faafetai lea ia tama a. Viia le Alii. Praise the Lord. Ia, ou te lagona Samoa le atunuu pele, ia. Na i ai se taimi sa faapena ona faaalu ai foi le polokalame anapo. Ia tele foi lava o nisi na faapena ona faafesili foi i nisi o mea. Ah. Na i ai le fesili o le fesili o le fia malamalama, ae na i ai foi isi faafesili o le fesili o le tofotofo. Ah. Praise the Lord. Ae taua tele ia te i tatou. Why? Ou te toe faamanatu ia te oe, e le se upu a lou tagata. E le o se upu a au, o le upu a le Atua. A o le taua la lena ia te i tatou. Pe afai e talanoa le upu a le Alii. Ko kele o nisi o tatou, le faasikola, o le Theological College, le aoga le upu a le Atua. Ko kele nisi e faapena ona faaali manatu le upu a le Alii. E le faapea o se faitio ia te outou, e ese ma le matagofie foi o lagona faaalia ma le lagona fa, le faaali, leaga e taua. Praise the Lord. A o le taua ia ia te tatou, o le tatou fai mea faalogo i le galue o le Agaga Paia o le Alii. E taua tele. E le o se isi itu Samoa le atunuu pele e le faapea e fai ifo ma fai ae o ai e sili lona iloa i le Tusi Paia. No. At the end of the day, taua tele le malamalama o i tatou i mea o lo o tusitusi ai le Afioga Paia a le Atua ina ia ola faapaiaina ai tatou. Ola matatau ai tatou. Na tatou ola ia le tausi le mea lea e fai mai ai le upu a le Alii. A fai mai le upu a le Alii tatou te o e fai, na tatou ola ia le fai. A fai mai le upu a le Alii o le mea lea e le fai e tatou, e usitai ai tatou. E le mafai ona tatou faaali manatu ai. A o le mea faapea, ia, ia leaga o le, leaga o le, leaga le fai mai ai, le fai mai i le itu lea, a le itu lea, le, leai. O le mea lena e tau o le taumafai e justify a tatou aoaoga. Aisea? Leaga le ta, o le mafuaaga lea na faapena le toatele. Leaga foi o la e latou te galueaiina le galuega a le Atua e against i le mea lea. E te logofie la le tagata e faaali le manatu ma le lagona pe afai na te le o mulimulitaʻi i le mea la e talanoa mai ai le upu a le Atua. Ae taua tele. Na taumafai laia le justify. Ia la a la la le fai mai koe, a le fai mai ai i, a le, a lea. A le fai mai le upu a le Alii leai, mea lea lea talanoa atu ai. Ia lea ua e la, koso mai o, koso mai i, koso mai o, a. Praise God. Taua tele ia te tatou. Praise the Lord. So o le faataitaiga la po o se tasi o faafesiliga faapena ona sau anapo laga e afua mai ina ua paia mo le mea fai o le ufiufi. Ah, laulu. So sa avatu ai ia se tulou foi ia, ah, e le o sisi itu. But it is important ia te tatou. Why? Because o la e kusia le Tusi Paia. E le mafai la ona tatou fai atu e maimau ai le taimi. No, no, no. Afai e maimau ai le taimi o le fesili, lona uiga ua maimau le taimi a le Atua na faapipii ai i totonu o le Tusi Paia. Aisea, leaga e i ai le lagona ma le manatu o i tatou fai mai e le o aotauina ia le tatou ola faaleagaga. But no, e i ai le taua lea na pipii i totonu o le Tusi Paia. Aisea, leaga o le taua ia o le malamalama o i tatou i le order a le Atua. A oo la ina tatou malamalama i le order a le Atua, e faigofie ona e koneti agai i ai, e faigofie ona e malamalama, e faigofie foi ona e receive ina. E le gata i lena, a o le retain ina ia e tatou. Na uma laia lea na tatou valaau laia lea i le Agaga o le Atua e faapena ona galueaiina i totonu i o tatou loto ina ia ola ai tatou. Praise God. Aisea? O le moment e lafo e tatou se upu faapea e maimau ai le taimi, e faaleiloga lea ke faamaualuga i le Atua. A o mea nei e faapena ona e ao ia te tatou le faikeke e tatou o tatou upu e lafo. Praise the Almighty God. Leaga a galue le Agaga o le Atua, e le mafai e tatou ona teena le aoaoga a le Agaga o le Atua. So o le faikekega lea Samoa le atunuu pele, e i ai le taimi e tonu ma ono mea ta ita i ota lagona ma ota manatu, a o le faaiteetega tele lena pe a ona galue le Agaga o le Atua. E le mafai ona fai atu ka ita, it is a waste of time. Praise God. Why? Because there's a reason why e le na galue le Agaga o le Alii ma aumai i luga mea faapenei. Praise the Almighty God. O le faafetai ai lea i le Atua. Pei ona ou fai atu i se taimi ua fano, o le olioli lea o lou loto e atili ai ana ou fiafia e, e, e taualagaina aku. Praise the Lord. Why? Leaga we need to humble ourselves i luma o le Atua. Ah. Ia e koe sau aga i lalo. E la le taimi na, na faapea ai la se faafesili faalea, leaga ou te le i maua le taimi na o age ai comments anapo. Ah. I le faafesili faapenei, ia, a soso atu ai lava e soona tali atu pea. Ah. I le itu lea, afai la o le ufiufi, ia ona lea na oo i le mea lea o le faaperofetaga. Ah. Mo le prophesy, o le tamaloa e prophesy, a o le ufiufi i lona ao, ua le migao i lona ao. Ah, so o lea e talanoa i totonu o le Ekalesia, le tagata e faapena ona prophesy ma le ufiufi o lona ao. Ia, a toe taatia le order a le Atua, o le ao a le tinā, o le, o le, o lana tane. Ia, o le ao a le tane, ia o Keriso Iesu. So, a kava la le ulu a le tane, ah, a kava lona ulu, fai mai, ua le migao o ia i lona ao. Ia, e i ai le taimi e faapena ona talanoa o le pulou, but la e talanoa o le laulu e umi le laulu. Ah, totonu o le Ekalesia, e le o talanoa i le tua i le feagaiga tuai. Praise God. E sau la le faafesili mai pa afai la lena o le a la le mea e le na uumi ai le laulu o Iesu ma fai lana ava. Oh. O le mea muamua e ao ona mafaufau ai ma tomanatu ai tatou, o le taimi na faapena ona fanau ai le Ekalesia. E ao foi ia te i tatou ona tatou malamalama o le a tonu le vaitau na faapena ona soifua ai Iesu Keriso i le tino. Praise the Lord. Kākou, o le mafaufau o kākou, o le feagaiga fou, na amata mai le taimi na faapena ona fanau mai ai ia Iesu Keriso, mai le manger, e oi a, Peteleema. Lea na i ai le faafetu lea na o atu ai le au mātoi ma asia ia Iosefa ma Maria, o atu lea o le au mātoi e le i ifo iā Iosefa e le i ifo iā Maria ae ifo i le pepe. Fai mai la nisi o kākou, o le feagaiga fou na amata mai i ina. Ae le o i ina na amata mai ai le feagaiga fou o Iesu Keriso na ola ifo ana ia ola i lalo o le Tulafono. A. A o le moment lava na faapena ona tuueseeseina ai, o i kākou te iloa ai, o le upu a le Alii na fai i le Last Supper, fai mai, o le toto lenei, o le toto ua faamaligiina mo outou, o le toto o le feagaiga fou. Praise God. Le moment la na kaukau ai le Alii o le ola i luga o le satauro, o le taimi lena na establish ai mea tau o le New Covenant. Ua no longer koe covenant i covenant tuai ia na soifua ai le Alii, but ua covenant i le covenant fou la lea, le maliu o le Alii i luga o le satauro. Ae leaga o lea e talanoa i totonu o le Ekalesia, le Ekalesia a le Keriso, po o Iesu Keriso lea o lana Ekalesia. Praise God. O le Ekalesia, na faapena ona fanau le Ekalesia i le taimi o le Pentekoso. Le taimi na faapena ona afio mai ai le Agaga Paia o le Atua. O le moment la na born ai ia le ekalesia. So kākou, we need to understand ia le itu lena. Ma faapena ona taitaiga la ia le Agaga Paia o le Atua. Praise God. A le uiga o le faamatalaga, tatou toe foi mai i leaga e i ai aiaiga ma tulafono faale-Isaraelu. I le a le itu lea, a tatou tilotilo foi, e le na o Iesu le tagata, ia, se i tulou lava. Na i ai foi lava nisi i totonu o le feagaiga tuai na o umi o latou ao, ae ona o le tulafono faale-Naseri, po o le Nazarite, lea e te maua mai le mataupu e 6 o le tusi lea a Numera. Praise God. Mo le tagata e faapena ona fia manao e avea o se Naseri a le Atua. Ia a taau loa la le Naseri o le tagata e ofo faataulaga lona ola i le Alii, ina ia dedicate i luma o le Atua e auauna agai i le Atua. E i ai la conditions o le mea o le Naseri. O le Naseri la e faapena ona fai mai, aua ne i oo se selaulu i lona ulu ma tipi ese lona lauao, ae faapena ona faaumi lona lauao. Le gata i lena, aua ne i pai lona gutu i se a, i se uaina pe ai i se vine. O le, o le a foi, o le Tulafono la lena o le Naseri po o ai se isi e manao e avea o ia ma Naseri e reflect agai mo le tama. Ah. Lea la e i ai le tagata lenei o Samisoni. O Samisoni la e le o se Naseri na filifilia e ia. O le Naseri na filifilia e le Atua. Praise God. Na faapena la ia lea ona na ola mai la i le tagata lenei o Samisoni. Ah. Ia, ua i ai foi nisi o kākou, ia na e toe fesili la ia o le a le vaitau lea na soifua ai si toeaina o Samisoni. Ah. Ia, na ola Samisoni i le taimi lena o la e i ai mo faamasino, po o i latou e fai ma faaola iā Isaraelu e le i faavaea ni tupu o Isaraelu. Ah. E i ai la le taimi e faapena ona i ai le talitonuga o le toatele o Iesu Keriso na sau o ia o le Naseri a le Atua, po o le Nazarite a le Alii. Ah. Ia, a o le mea lea e talanoa atu ai, o lea e talanoa i totonu o le Ekalesia, ou te le o talanoa iā Isaraelu. Lea e aumai ai le upu a le Aposetolo o Paulo e ave i le Ekalesia o Korinito. Praise the Lord. O i ina tonu lava la lea na auaga i ai le talanoaga, o le faalemigao a le tagata i lona ao, ae ese ma lona taua. Why? Leaga e le o toe ola faa-Naseri tatou. Praise the Lord. But ua ola tatou e ola i le taitaiga o le Agaga Paia o le Atua. For example, i le taimi foi na faapena ona i ai Iesu ma ana ausoo, na fai atu le fetalaiga a Iesu, Aua ne i faia e se isi o outou ni aoao, aua ne i outou faia o outou ni aoao, na o le tasi lava le tou aoao. That's only me. O le upu lena a le Alii na fai. Nisi o tatou i totonu o le Ekalesia, la e mulimulitai i fetalaiga na a Iesu Keriso. Ae galo ia tatou, meaalofa a le Agaga Paia, e i ai mea e tau o le aoao. Le eseesega la ia o taimi i tua o le feagaiga tuai ma le taimi o le a? O le feagaiga fou. Praise God. A o le mea la lea e ao ona matagofie, o le tatala i o tatou loto e faataga i ai le Agaga Paia o le Alii. Le ke fai le upu a le aposetolo o Paulo na ave i le 2 Korinito a fai mai sole o matou o auauna o le feagaiga fou. Ua galulue, ua galue, galue i lalo o le alofa tunoa o le Atua. E i ai la le taimi e fai mai le upu a le tagata, e maimau le taimi tatou te talanoa i le itu lena, but no, e i ai lona taua. Aisea? Leaga e taua le order a le Atua. Praise the Lord. Aisea? Leaga o le order lea a le Atua, a le malamalama le tatou i le order a le Atua, e faapena ona nenefu faasoloatoa mea i totonu o le Ekalesia. A o le taua la lea o le toe foi mai o tatou ina ia aotauina i tatou i le order lea a le Atua. Aisea? Leaga lea e tusi i totonu o le Tusi Paia. O i e faapena ona afua mai ai ma ola matau i ai tatou, e le gata i lena, e faapena ona agaaga ai le tagata i le upu o le Alii. O i la, a oo la i le taimi e te malamalama i le ora lea a le Atua, o le a le mataupu e aotauina ia te oe, e te koneti gofie ai ia. Aisea? Leaga o le ora lea a le Atua e taua tele. Mea la na e le na tomua mai ai i luga o le mataupu le 11 muamua Korinito, a, ma faapena ona faamanatu le ora a le Atua, na faasolo mai loa laia le i lalo conditions o mea nei. Aisea? Ina ia aua ne i a, aua ne i fai ia faasoesa solo i le toatele, ma pule lea ia lea o le tagata i lana mea e fai i totonu o le Ekalesia. Praise God. A o le faafetai la lea i le Atua, why? Leaga e galue le Agaga Paia o le Atua ae confirm mea uma i le upu a le Alii. A o nisi o tatou, e le mananao e confirm ni mea mai le upu a le Atua ae pule lava tatou, pau lava le mea a tatou la e i ai, o le faalogologo. Faalogologo. Ah, mea tau o le logos ma le mea tau o le, o le rhema. Praise the Lord. Ma le mea o le written word of God ma le spoken word of God. Ua toatele la tatou ua alu i mea tau o le spoken word, a ua no longer koe a tilotilo agai i le written word of God. Praise God. A o le uiga o le faamatalaga, e le faapea la a faaali ai ni tatou lagona ma ni o tatou manatu. A ina ia faapena ona fofola le upu a le Atua, se i talanoa le upu a le Atua po o fea mea e aga agai i ai le upu a le Alii. A o le upu a le Alii e aumai aua le aotauina o le Ekalesia ina ia atili ona ola agaaga ai tatou i luma o le Alii. Ah, praise the Almighty God. Ia o le faafetai lea ia Tama. Ia na o nisi o nai vaega na, a. Ia e foi la i le ma nisi o nai faafesili na omai ai, e faa, i le mea lea o le Sapati ma le Aso Sa, a. Ia ua tele lava taimi e faamalamalamaina ai ia nai vaega na. But it will all come down to this. Ia sa faamalamalamaina ai tuai foi ma pai atu ai analeila, a. I le taua foi o nei vaega, afai o le tapuaiga, fai le Sapati, fai le Sapati a ia viia ai le Atua. Afai o le Aso Sa, fai le Aso Sa ina ia viia ai le Atua. Afai foi o le Aso Gafua, fai le Aso Gafua ina ia viia ai le Atua. O a aso o le vaiaso e fai ai, fai ina ia viia ai le Atua. Praise God. Ae le mafai, le mafai ona tatou o ma fai mai, e tatau ona fai e tatou i le aso lea, e tatau ona fai e tatou i le aso lea. O le mea lea e tatau iā tatou i le itu lea, tatau iā tatou i le itu lea. Ah, ia leaga e au i ai le upu a le Atua i so o se mea. Praise God. E ua le toe faatulagaina o le aso e tasi, but it's every single day and every single moment of our lives. E so o se aso, so o se itulā, so o se taimi, e faapena ona ola faapaiaina ai tatou i luma o le Alii. Ia faafetai nei i le Atua a. Praise the Lord. O le afiafi lenei, o le a faapena ona faasoa atu ai se tasi o mataupu. O mataupu nei, o le mataupu lea, ia o i ou te lagona o le a, o le a disagree ai le toatele. O le mataupu foi lea ou te lagona o le a faamavae ai foi le toatele mai le polokalame lea. A, ia o le na mea ia ae matagofie lava le upu a le Atua. Ou te toe faamanatu ia te oe, e le o se upu a Clement po o Kelemete. E le o se upu a Kelemete, o le Afioga Paia a le Atua. So e fofola foi ala le Afioga Paia a le Atua agai i le mea o la e taatia ai le Afioga Paia a le Atua. Viia le Alii. A o le mataupu foi lea, ua tele ona laulauvivilu ai le toatele. O le mataupu foi lea, ua tele lava ona faaali ai le lagona ma le faalele ma le manatu o le toatele. Ae fai mai e a le upu a le Atua? E mafai ona faaali o tatou lagona ma manatu, ae fai mai e a le upu a le Atua? Praise God. O le mataupu lea faalele a tatou te le i oo atu i le tauiga o le mataupu, la tatou ifo i le tusi lea a Isaia. Isaia le mataupu e 5 lona fuaiupu e 20, o faapea lona faitauina, Oi talofa ia te i latou o e fai mai ua lelei le mea leaga ae leaga le mea lelei. O e fai ma malamalama le pouliuli, ae fai foi ma pouliuli le malamalama. O e fai ma mea suamalie le mea oona, ae fai ma mea oona le mea suamalie. Praise God. Isaia na le mataupu e 5 lona fuaiupu e 20. O le tama la na o i la, lea lava la e faagasolo mai la, lea la ua oo mai se tasi foi o mataupu. Praise God. O mataupu a, o le mataupu lea na tuanai atu i le Aso Sa lea na tea nei o le mataupu o le faamanatuga. Lea sa talanoa ai foi ma soalaupuleina ia le faamanatuga. A lea la ua oo mai i le Aso Sa lenei, viia le Atua. O i, lea taatia ai se e faapea ia le mataupu. Pe e tatau ona laugaina e tinā le upu a le Atua i totonu o le Ekalesia. Koe usu fale, koe usi faalelei lau faafofoga. Pe e tatau ona laugaina e tinā le Afioga Paia a le Atua i totonu o le Ekalesia. Manaia a, e le i faapea la faatoa fou ai lau faalogologo i le mataupu lea. Ua leva foi ona talanoaina i le isi vaega, ua leva ona e faalogo ai, ou te lagona ua uma ona aotauina ai foi oe i le ituaiga respond e te respond ai. Praise God. Ua uma foi lava ona e alu i le, le Theological College ma le Bible School, Bible Study, ah, e prepare ai oe i le taliina foi o lea faafesili ma faapena ona educate ai lou mafaufau se i tulou. Ah. So, o i, se i tulou ua, ah. Tāua tele ia te i tatou, o le upu lea e taatia i i, pe tatau ona laugaina e tinā le upu a le Atua i totonu o le Ekalesia, le, o le, o le specific na o le taatiaga. Pe tatau ona laugaina e tinā le upu a le Atua i totonu o le Ekalesia. O lea e talanoa i mea e tau o le Ekalesia. Praise God. Pe tatau ona laugaina e tinā le upu a le Atua. Ah. E le o fai atu pe tatau ona laugaina e tinā le Afioga Paia a le Atua, ona gata ai laia le iga. O le faafesili, pe tatau ona laugaina e tinā le Afioga Paia a le Atua i totonu o le Ekalesia? Praise God. Tāua tele, a. Viia Tama. Pe fai mai foi la e a le upu a le Atua. O le a se lagona ma le manatu o le Afioga Paia a le Atua i lea itu. A o lea foi mataupu se i tulou ua ua toatele lava i latou o lo o faapena ona latou a lea debate agai i ai, toatele le au debate agai i le mataupu lea. Toatele foi o nisi ua avea ma mea ua feitaga'i ai, a. Ia o nisi, ia o la e humble la le loto ma usita'i ai. Ia o nisi, matuai fai le maumaualalo mai luga o le taualuga o le fale i le mea ua oo agai ai, a. Viia le Alii, e aga malie foi lava lenei mataupu. Ia ae ou te lagona na e te taofi po o le a so'u taofi i ai i le mataupu lea. Ia leaga le taimi a na folau mai ai, e i ai lava le taimi e au agai ai i le mataupu lea. E le faapea e lau mai isi mataupu ae gaga i lalo isi mataupu. Leai, aumai uma i luga mataupu ina ia fofola ia manino ai tatou ma malamalama ai tatou. E i ai la le taimi e faapena ona faaali le lagona, manatu o le tagata, ia se i o tatou toe tilotilo lava ma vaavaai pe fai mai lava le upu a le Atua. A. Ia tama, o le laugaina, pe tatau ona laugaina e tinā le Afioga Paia a le Atua i totonu o le Ekalesia. Ia le Alii. Ae tatou te le i o i le Afioga Paia a le Alii, ia ua molimauina e nisi o i tatou ia ma le majority ia le tele a o lotu faaolaina ia ma nisi a o lotu talitonuga Ekalesia, ia le laugaina e tinā o le upu a le Atua i totonu o le Ekalesia. O lo o talanoa i totonu o le Ekalesia. Ou te le o talanoa i luga o le Facebook, po ua ou talanoa atu i kai le, le open air, po ua ou talanoa atu i fea ma fea ma fea. O lo o te talanoa i totonu o le Ekalesia. Le tu lea o le tiga i tua o le pule laa, la e saofafai le Ekalesia, leaga o i ina le au tonu i ai la ia lea, le auga foi po o le mataupu o le afiafi lenei. Le savalivali atu o le tiga tu i tua o le pule laa ina ua atofaina e le faifeau, ia sauni oe le tiga faletua, le faletua o le faifeau, sauni oe le faletua o oe lea la e lauga i le vaiaso lea. Ia sauni mai oe lea le tiga lea o oe lea la e lauga, lea e saofafai le Ekalesia. O le uiga lena o le manatu lena o lea e taatia po o le mataupu lena o lea e taatia i le afiafi lenei. Praise God. Pe tatau ona laugaina e tinā le Afioga Paia a le Atua i totonu o le Ekalesia. Praise God. A tatou talanoa loa i mea tau o le Ekalesia muamua tatou pai muamua i le Ekalesia. A tatou talanoa loa i mea tau o le Ekalesia, o ai ituaiga tagata o la e faia mea nei o le Ekalesia? Leaga a talanoa loa i le Ekalesia e talanoa o tama, tinā, alo ma fanau. Praise God. Mea na tau o le Ekalesia e pule ala oe po o le a le tauga e ia ae a papa ma nena ia papa ma nena o le a le tauga o papa ma nena o matua tama tiga ae a uncle ma aunty ia uncle ma aunty o le a le tauga na e tau ai tama tiga alo ma fanau uncle e le se toalua o le atalii aunty e le se toalua ia o le afafine Talofa ia tatou ua alo ma fanau matua alo ma fanau tama tina fanau. Praise God. Mea na e taua, o le body lea o le Ekalesia. Uma loa laia lea, distribute loa meaalofa taitasi i luga o tagata taitoatasi. Viia tama, o i gā loa laia lea e leai na separate ai loa le isi vaega. Oh, ua i ai mea tau o le aposetolo. Oh, ua i ai mea tau o le perofeta. Oh, ua i ai mea tau o le, o le fai evangelia. Oh, ua i ai mea tau o le, o le faifeau. Ua i ai mea tau o le aoao, ua i ai mea tau o le tiakono. Praise God. Ae a toe sau ai i lalo o le taulaiga o mea uma, tama, tina, ma le fanau. A lea la e fai mai la le upu a le Atua, pe faataga ona laugaina pe tatau ona laugaina e le tina le Afioga Paia a le Atua i totonu o le Ekalesia, a tau loa la le Ekalesia o le saofaiga a tama, o lea i le saofaiga a tiga, faapea ai foi alo ma fanau. Praise God. Taua tele Samoa le atunuu pele, taua tele le tatou malamalama i le Afioga Paia a le Atua. Ah. Viia le Alii. A taatia le lagona ma le mafaufau, Fea lea e mafai ona tatou piiama agai i le, i le, le aganuu a i tatou, se i tulou a, a. Praise God. Agai i le itu lea e fai mai e au le inailau a tinā. Praise God. E au le inailau a tinā, ia ua tele feaoga i tinā se i tulou. Feagale e, e faapena, ia o le aganuu a tatou. A, ia leaga e le o talanoa i le aganuu, o lea e talanoa i le Ekalesia. E le o talanoa i totonu o se afioaga. O lea e talanoa i totonu o le Ekalesia. Praise God. Ia o nisi o tatou ua aumai ia tu ma aga ia faalea i fafo i o le faga le a le aganuu a tatou Samoa e taumafai e build mai ai le auala laupapa ina ia taumafai e justify ai mea i totonu i le Ekalesia. A, viia tama. A tatou tilotilo nei i le itupa o tiga. O itupa o tiga e tele ina taua foi o le toatele o le backbone. A, A, po o le ivitu lea o le aiga. Nisi o tina e ese ma le latou fai mea mafai. Fai mea mafai o nai tina, o nisi o tina e faapena ona faatamoea le tele o nisi o mea i totonu o aiga. Ia o le tama la e tafaofao lava le tama ma evaeva solo le tama i le isi itu. E i ai le taimi e faapena ona talanoa le tama ma le tina ona faapea atu la lea o le tama, ia tina, alu atu ia oe e fai ane na mea, alu atu oe i lea mea. Ia ona uma laia lea o le tele, ia, faataitaiga afai o se aiga e to vaega le, o le tama le tina ma le fanau, a, afai la e faigaluega uma ia le tama ma le tina, ia o le tina la e tele a galue faigaluega manava mai sau toe fai le meaai, uma fai le meaai toe vaai tamaiti ma toe tapena le fale ma teu le fale, a o le tama na le alu e faigaluega sau loa faamalulu ma loa le TV sasao ai loa i ina matamata le TV ae tuufau uma lava mea i tina e fai e tina. A. Praise God. Nisi na o tatou e faapena. Ae te loa lau tala ia te oe, a oo nei ina tatou malamalama i le taatiaga o le upu a le Atua, e le faapea o le galuega e fai i totonu o le fale na le galuega a le tina e fai. O le matafaioi a le ulugalii e faapena ona, ua avea o laua toalua, ua avea o laua o le tino e tasi. E i ai le taimi e communicate ai ma, ma fesoasoani le tasi i le tasi. A, viia le Alii ina ia faapena ona, o le aiga o laua, o le faiga o le fatuaiga tausi, tausi laia lea. E le faapea a tau le fufuluga o ipu, na faapea laia lea na o le tina e fufulua ipu, leai tama, alu e fufulu ipu. Praise God. E le gata i le alu e fai le tagamea, vaai e le fanau. O le galuega foi o le tiute na oe a le tama foi e ao ona fai. Aisea? Leaga e le o le fanau a sisi, o le fanau a oe. O le faafetai lea i le Atua. A, a oo foi la le taimi tatou te malamalama ai foi i le upu o le Alii, e o le understanding ia o le upu e faapena ona talanoa ai le Afioga Paia a le Atua. A, fai mai, oe le tane ia e alofa i lau ava, a o oe le ava ia e a submit ma e gauai ma e usitai i lau tane. Ae fai mai la le upu a le le loloko la lea, fai mai, oe le tane, e faapena ona e alofa i lau ava e pei ona alofa o Keriso ma foaiina o ia mo le Ekalesia. Le gata la ia le la fai mai, a oe le tina, e faapena ona e gauai ma e usitai i lau tane e pei ona gauai ma usitai o le Ekalesia iā Keriso Iesu. Praise the Lord. E ese ma lona tāua ma lona matagofie, a, galulue faatasi, ia ae tilotilo foi lea i le itupa o nai tina. Oh. E, e, e faalele, e le faaleaogaina le latou galuega o lo o fai. Praise God. E ese ma le matagofie e le mafai. E le mafai ona ota fai atu a le mea faaleaogaina nai tina. Le matua tele lava le, le galuega a tina e fai i totonu o aiga. E le gata la i totonu o le aiga ae faapea ai foi totonu o le ekalesia i le latou galuega fitaituga o lo o gafa ma i latou. Nisi o tina, ia, tele lava o mea e faapena ona faatamoe e tina. Le faiga o keu, le keuga o le falesa, le faamamaina, a, le gaseseina o taumafataga, o le vaaiga o tamaiti, o lea mea ma lea mea ma lea mea, a na le o atu lava o tama sasao, talatalanoa, talatalanoa i fafo, o le isi vaega na le fai lava o le ulaulaga i fafo, uma lava savavali mai o atu la i ai le peu ni sifi foi e pito lava i luma. Nofo ai loa ma pilima i ina ma faatalitali le taimi e amata ai le lotu. A, talofa ia tatou, a. Praise the Lord. A o le uiga o le faamatalaga, e ese ma lona taua, le tatou malamalama. E i ai la le taimi tatou tilotilo ai from our own point of view, le point of view a tatou. Na tatou omai laia lea faapea, okay, ia, e worthy foi nai tina. A. E i ai le taimi e faapena ona tatou te pataula'i faapea, ia, e sao, e mafai ona ausia e le tina le tulaga lena. Se i tulou ua a, a tou mai e faamatalaina e lou loto ma lou mafaufau, ia au lea ou te talanoa ia te au. Ou te tilotilo e manatu alofa nai tina ma le latou galuega fitaituga o lo o i ai. Matafaioi a latou ma faapea ona aumai laia lea e i ai equal, equal rights a tatou. A, leaga o le mea lena o lea e faatamoe ai nei e le lalolagi, system a le lalolagi, taumafai ina ia i ai equal rights, ia tutusa le aiatatau a le tamaloa ma le fafine. Level faatasi laia lea. Koga o le faigamalo, ua i ai tina ua faapena ona avea ma Palemia, avea foi ma Minisita, avea ma faipule. A, tina. E oo foi la i totonu o le aganuu a tatou, ua i ai tina ua faapena ona saofai mai le saofaiga a matai, se i tulou ua, a, ua avea ai tina ma, e le gata ua avea nisi e fai ma, ma, ua faaee i ai suafa o alii taua i luga o tina lea ou te talanoa atu ai i le aganuu a tatou. A, e i ai la le taimi foi a lele e le mafai ona tatou faaleaogaina. A o le uiga o le faamatalaga, o lea lava e i ai le application lea, a, aiatatau, tutusa aiatatau a le, a le tamaloa ma le, ma le fafine. A o totonu o le Ekalesia, e ese lava le mea la e taatia i totonu o le Afioga Paia a le Atua i lona faatamoeina. A. O le uiga o le faamatalaga, a tuu mai la i le mafaufau o au ma le loto o au, ou te tepa taulai i nai tiga. A. Taatia la le upu a le Atua o le a ou le pipii i le upu a le Atua ae o le a fua i lou lagona ma lou manatu. Au lava ia. Faapea sole, a e leai e tutusa aiatatau a tatou. O le ala i le pule o le tautua. E molimauina foi galuega a nai tina ia e faia faamaoni. Ona faapea la, okay, tina sau e faauu atu le tofi lea ia te oe. Tofiga lea ia te oe e faapena ona faaaogaina e agavaa oe i luga o le pule laa. Lauga le upu a le Atua, aisea, e manuia ai foi o matou loto pe a vaai atu foi i tina e laugaina le Afioga Paia a le Atua. A. Le gata ai foi la i lea, e le faapea na o tama e agavaa i le laugaina o le upu a le Alii. Pe a tuu lava i le mafaufau, ia o ta ita ma le loto o ta ita, faapea, okay, lea ou te vaai atu i si tina lea ta faalogo nei ae faasoa mai loa, e manuia ai lava lo ta loto. A. E aua ne i gata ai i, a ia faapena ona faaaogaina i luga o le pule Lauga le upu a le Atua i luga o luma o le Ekalesia. Praise God. Na i ai foi le feauga ia te oe, o lo o i ai le meaalofa na ia te oe, ia e faapena ona e laugaina ai le Afioga Paia a le Atua. So e ese ma le matagofie, a. Ia na agree ai lava laia lea o le toatele ma faapea, a ia viia le Atua, amen, praise the Lord. But, Kele ia o le but na e taatia i ngā capital letters matua bold up, but. Fai mai a le Afioga Paia a le Atua. Mafai ona tataofi tatou le ituga but fai mai a le Afioga Paia a le Atua e faatatau i lea mataupu. Ah. Viia le Alii. O le taua la lea o a tatou mea e fai, totonu o le Ekalesia, totonu o tatou aiga, o oe o le tagata o le Atua, o oe o le auauna a le Atua, o oe o le tagata lotu, tagata o le Ekalesia, a, taua tele lou toe foi mai i le Afioga Paia a le Atua. Toe faitau manino laia lea o toe fai mai e a se upu a le Afioga Paia a le Atua. Po o sao ma align mea a tatou lea e fai. Praise God. Viia Tama. O le mataupu pe tatau ona laugaina e tinā le Afioga Paia a le Atua i totonu o le Ekalesia. Taua tele, totonu o le Ekalesia. Laugaina ai le upu a le Atua. Fai mai la le mai a le taofi o le upu a le Alii e faatatau i lea itu. Ae tatou te le i o atu i le vaega lea, tatou tilotilo i meaalofa o le Agaga o le Atua, meaalofa na aumai i totonu o le, a, meaalofa o le Agaga Paia. A tilotilo agai o le, o le mea pito sili la lea na matautia. Ua i ai nisi o tiga ua faauu ai ia tofi aposetolo. Na e toe tuufesili laia lea pe ono agavaa i se tiga foi i lena tofiga o le aposetolo, a, apostle. E malie tele foi, a. Muamua, tatou tilotilo agai i. O le tofiaina Iesu o mo aposetolo, na o ka maloloa e seei ai i le faivaga o le aposetolo, a, apostle. E te fiu foi la e sue se terminology feaale e taua ai le apostle. E le faapea le ma se taimi na te vaai apostle test, a, po se aposetolo fafine o i ai. Taua tele. Ae o i tatou te vaavaai agai i ai, o Iesu na faia le tofiga lea. Totofi mai le 12 na o kamaloloa a. E le faapea la ua ou faatuiese leaga we have to come back to the word of God, le upu a le Atua. O le upu la a le Atua, e 12 aposetolo, a, o aposetolo, ia, na sau ai ia Peteru, na oo lava i le taimi na faapena ona faafagoina ai le toatasi o Iuta le faalata, a, ia na tofia lava le isi aualii. Aumai le toalua e fai agai ai le filifiliga ae uma ai foga ua, ua filifili ia Matatia. O Matatia e le o se fafine o Matatia o le tamaloa. Lea ou talanoa muamua atu i Aposetolo. A. Ia na uma laia lea toe valaau le Atua ia ma faapena ona sau le ipu filifili ia o le Aposetolo o Paulo. Sau o le isi Aposetolo o Panapa. A. Ia ma faasauai, faasauai, faasauai. So o lona matautia la lena, a. A lea ma se taimi na faapena e oo foi i le faiga tuai e le i mention ai se mea e tau se apostle test po se aposetolo fafine. Na o le aposetolo, apostle. Praise the Lord. Mea muamua na a. So, o i la, e filifili ai oe ma fai e oe lau faaiuga. A o le upu a le Atua, o le upu a le Atua. E ese ma lona taua. A. Faasee laia le o, a o le mea foi, ia o le uiga ia o le faamatalaga ua tele foi a o fafine ua faapena ona tau latou mo mea o apostles, a, mo aposetolo. Ia na tatou amene ai lava laia lea o le toatele pe a oo nei i le mea faamalosi ai foi le aposetolo fafine. E ona ou fai atu i se taimi ua fano ou te le against i fafine po o tina. But e taua tele ia te tatou le upu a le Atua. Ia tama, le gata la i lea a o le o le tuu a tilotilo nei la ia le meaalofa o le perfeta. Ah. Oh yes, e i ai la le mea e taua o le perfeta fine, prophetess. Le faa-Peretania pe a tilotilo i totonu o le Tusi Paia e mea e taua o le prophetess. E mea e taua o le prophet, e mea e taua o le prophetess. Ah. Loiga a prophet, loiga o le tamaloa. A prophetess, lona uiga o le fafine. Ah. Praise God. Ia, lea ua tatou malamalama e mea e taua o prophetess i tua o le faiga tuai. Ah. Lea i ai Miriama. Ia o Miriama o ai? Ia o le tuafafine a Mose ma Arona. Ah. Ia o Miriama sa taua foi a o le a? O le prophetess, po o le perofeta fafine. Le gata la i lea, ia e oo foi ia Tepora. I le taimi foi o le au faamasino e le i ai ni tupu o Isaraelu. Ia o ia foi sa avea ma faamasino o Isaraelu i lena aogapo. Ah. O le prophetess, Tepora. Praise God. O le matautia la lena, ah. Ia na uma loa oo mai i le vaitaimi lea o Iesu Keriso, ia na i ai foi le prophetess. O ai? O Ana. Ah. Sa faapena o lana ia aga faiva na fai i ina le, i le, le fale fekafai, po o le malumalu. Na nofo i ina le tatalo ma le agapogi i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ah. Receive ai le Alii o le ola ma olioli ai lona loto ma vivii agai i le Atua. Praise God. Prophetess. Ah. Praise the Almighty God. Ae fesili mai lea ia te au. Faafefea la le perfeka? Yes, e mafai la e le fafine na avea ma faaperfeka. E le faaperfeka age. Praise God. Taua tele. Ah. Viia tama. Praise the Lord. A oo mai foi la i le meaalofa foi le lona gagana eseese. Oh yes, yes. Tina, yes. Gagana eseese. A o meaalofa uma nei o lea e operate i totonu o le ekalesia. Ah. Praise the Lord. Taua tele. E se mea kau o le prophetess, e se mea kau o le speaking tongues. Ah. Praise the Lord. O mea nei e lua, e le o se laugaina o le upu o le Atua, e le o se preaching le mea nga, e le o se preaching po le teaching. Ah. A le upu, is it possible for a woman to preach the word of God inside of the church? Fai mai a le upu o le Atua, to preach the word of God inside of church. Praise the Lord. A ua kele, ia o le faaliliuga faafaigofie nga le gagana Igilisi. Oh. Ia uma la ia lea tatou tilotilo la ia, oo mai loa la ia le i le itu lea. Oh. Praise the Almighty God. Pastors. Oh. Kākou i le taimi nei, se i tulou ua kākou i le taimi nei, e faauu loa le faifeau, faauu loa le tamaloa i le faifeau, e automeki lava ua pasta foi ma lona toalua. Pasta, pasta. Ah, na kau la i le fafine o le pasta, e ke fiu e ke sue, e le se mea kau se pasta test. Oi pe e se pasta test. Prophetess, yes, prophet, prophetess. O ka fiu ka, le ma se mea kau se pasta test. Ah, o le pasta, title e ave i le tamaloa. Pasta, o, so, o, o, o faapena ua mafai se e i le fafine. Ah, ia o le kiga se kulou a. O le upu a le Atua, e taua tele le upu a le Atua. Toe foi mai la ia le upu a le Alii e faapena ona aumai. E faataga la na lauga, pe tatau na laugaina e tinā le upu a le Atua, totonu o le Ekalesia. Praise the Almighty God. Le a tatou aga i le upu a le Alii pe fai mai lava le upu a le Atua. Ae tatou te le i oo i ina, ah. Ko kele o nisi o tatou i le mafuaaga, fai mai le isi vaega, o le mea e tatau, yes, e entitle i ai le kiga e mafai ona lauga le upu a le Atua. Ah. A o le taofi la lea a le toatele. Na mafai, na aumai la ia lea o Tepora, le perofeta fafine lea. Ah, mai Tepora ma faapena ona faamatala a Tepora lea na faapena ona laugaina le upu a le Atua. Ah. Leai e le i laugaina, e ese mea kau o le preaching, e ese mea kau o le prophesy. Ona ia sa avea o le faamasino iā Isaraelu i ngā ona pō ae le i faia ni kupu o Isaraelu. Ah. Praise God. A o le fesili, o se ekalesia, o le ekalesia le talanoa agai i ai. Le ekalesia, na faatauina e le mana o le toto o Iesu. Le gata i lena ua faavae iā Iesu Keriso, leaga o le faavaega o le ekalesia, faavae iā Keriso Iesu. So, o lea la e talanoa i totonu o le ekalesia a Iesu Keriso, the Church of Jesus Christ. E le o le Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, no, the Church of Jesus Christ, the only begotten Son of God. Praise the Lord. O lona toto na faatauina ai le ekalesia mo ia. o lo o i ai le agaga o le Atua o lo o taitaiina totonu o le Ekalesia i le taimi lenei i le feagaiga fou lea tatou te talanoa ai. Lea la e i ai le vaitau o oe ma le vaitau o au. O lea ou te talanoa atu ia tatou Samoa, ou te le o talanoa i nisi gagana ma nisi atunuu. Tatou Samoa lea e talanoa agai i ai. Ia tama, a o i foi e taua tele ia te tatou ona tatou malamalama i le mea o la e taatia ai le Afioga Paia a le Atua. Praise God. Ua toatele la o nisi o tatou Samoa, faifeau Samoa, a, e i ai le latou talitonuga e fai mai, ioe, e mafai e fafine, e mafai e tiga ona lauga le upu a le Atua. E ioe ai latou ma faapena ona amene i ai latou e agavaa le tina i le laugaina o le upu a le Atua i totonu o le Ekalesia. Uma loa laia lea sii mai loa laia lea o Tepora. O le fesili, o le a le feagaiga la e ola ai Tepora, feagaiga fou po o le feagaiga tuai? O Isaraelu po o totonu o le Ekalesia? Taua tele, Samoa le atunuu pele. Praise God. Uma laia lea ona sii mai laia le lisi toatele ia le fafine lea na utuvai, po o le fafine Samaria. Ah. Praise God. O i ina le aumai e le fafine lea ma faapena ona aumai e tau justify ai e mafai e le tinaga lauga le upu a le Atua i totonu o le Ekalesia. Na fai mai laia lea, o le fafine lea na talanoa mai Iesu, uma laia lea, tamoe le fafine lea i o le nuu, ma lauga i ai le upu a le Atua. O le fesili, o le mea lea na alu ai le fafine lea o se Ekalesia po o lona nuu? Praise God, taua tele. Ae ka toe omai nei la e faitau le upu a le Atua, e ese lava le mea la e taatia i ina e le i alu atu ma faapea, preach le upu a le Atua. Ah, pe faapea na alu atu laia lea ma teach le upu a le Alii. Taua tele Samoa le atunuu pele. Praise God. A tatou toe vaavaai i le mea o le fafine lea utuvai na fai, e tinā lea, e le o totonu o le Ekalesia na ia laugaina ai le upu a le Atua. A o ia na alu atu ma tau atu le faaolataga a le Alii, a tuu i se isi itu, o le talaiga lana mea la sa fai. Ae toe fesili mai la ia te au, e faataga la na tala, talai, o le fafine, a talai, talai le upu a le Atua. Talai le faaolataga a le Alii. Yes, talai. O le galuega tonu lava na le fafine Samaria lea na fai. Na alu talai le upu a le Alii. Talai a ai? Talai ai i totonu o lona nuu. Sa faalogologo ai le auvaega ia uma ka momoe mai ma le auvaega lea faalogologo ia Iesu. Ae te i ua taia le latou faalogo, toe liliu mai fai le latou tala i le fafine lea. Fai mai ua matou talitonu ona e le o lau upu. A ua matou talitonu ona o lana upu. Praise God. A o le a le mafuaaga lea na omai e faalogologo ona ua alu atu le fafine lea ma talai ia te i latou Keriso Iesu. Taua tele. Praise the Lord. So e mafai la e le tinā ona talai le upu a le Alii, alu le talaiga, yes, kuikui lea fai totoa, kui kai le maketi taualagaina ai, Salmo, omai ia Iesu Keriso, yes. A o le taua tele o le mataupu o totonu o le Ekalesia. Taua tele. Ia iloa lelei e tatou faapena ona tilotilo po o fea tonu le mea lea e talanoa ai le upu a le Alii, leaga e toe fai mai o le fafine lea Samaria e le o totonu o se Ekalesia na faapena ona lauga ai. E le i lauga i luma o ni tagata faaolaina. E le i susue le upu a le Atua ma faapea, ia susue ane lau tusi. I le tusi lea, se tulou lava, le muamua Korinito. Sue ai lau tusi, leai e le i faapena. Praise God. Na momoe o ia ma ka'u, fai mai, omai, omai e faalogologo i le na faapena ona talanoa mai ia te au. E le o ia ea lea o le Mesia o lea e faatali e tatou. Na alu atu ma talai ia ai, talai ia te ia aisea, na ua taia lana faalogo. So o le tinā, yes! Mafai ona e alu e talai le upu a le Atua. Praise the Almighty God. E oo foi la i luga o polokalame faapenei i luga o le Facebook, o na e talai le Afioga Paia a le Atua, na e talai le upu a le Alii. Talai le faaolataga a le Atua. Ese ma le matagofie. Praise the Lord. Le gata i lena fai crusade, oh yes, talai le finagalo o le Alii. Aisea, leaga la i ai ma le au le faaolaina i ina, la e faalogologo. Taua tele ia te i tatou. Praise the Almighty God, luga o le TV, luga o le leitio, yes. Talai ai le finagalo, aisea, leaga e le o le Ekalesia le mea la e kiliva ai le feau a le Alii. La e kiliva le feau a le Alii ina ia faapena ona laveai mai le au le faaolaina ina ia faaolaina. La e talai le upu a le Alii. Ia ona uma la e fai mai le isi vaega, ah, lea Maria, lea na alu, lea na fai e Iesu, le a le upu a Iesu na fai ai? Praise God. Taua tele Samoa le atunuu pele. Le a le upu po o le fetalaiga a Iesu lea na fai ia Maria? Fai mai ia lana lea Maria, Maria lea, Maria lea, Maria lea na fai mai e alu agai i. O le mafuaaga lea na fai mai le toatele ia se faataga e tatau lava i le tiga ona laugaina le upu a le Atua na mai lea o Maria. Oh. Praise the Lord. Ma faapea ia le taimi na fekaiai ai Maria ma Iesu, ia le taimi na toe tu ai Iesu Keriso, lea na fai atu Iesu, alu. O le upu a Iesu na fai ia Maria, o le matautia la lea. O le lea talanoa mai ai le toatele. Ah, ma fai mai na alu la ia lea o Maria ma lauga atu ia latou. Tau atu i ai le feau. O i ngā la, points la ia le aumai ai le mafuaaga le na matou fai atu, yes, matou te agree, e lauga i tinā le upu a le Atua i totonu o le Ekalesia. Viia le Atua, e se ma le matagofie a. Lagona ma le manatu o tatou, ae fai mai e a le upu a le Alii. E mafai ona tatou talatalafulu faapea ma tatou fai atu, oh, sa o la. Ae fai mai a le Afioga Paia a le Atua. Praise the Almighty God. O le matautia la lea a. A la tatou o i le Afioga Paia a le Atua pe fai mai e a le Afioga Paia a le Atua. O lona taua lea, Samoa le atunuu pele. Se i o tatou faitau, ma se i o tatou toe tomanatu. Pe le o ni mea e ia e suamalie ia tatou, a la e oona i luma o le Atua. Praise the Almighty God. Ia se faatulou atu ana i tinā. E le faapea ua ou fai atu a mea kinā, leai se tou aoga. No, a lea na tou faalogologo mai a, tinā. Ke le kele ia le matafaioi a outou. O lo o faapena ona galueaiina. E le faapea la ua ou fai atu against le itu o tinā. A o le taua, o le upu a le Atua pe a oo ina talanoa le Afioga Paia a le Atua. Wai! O ke kele o feʻaoga i tinā ua faapena ona faaaogaina, e laugaina le upu a le Alii. Ah. Praise the Lord. Ia le faafetai le i lo tatou Atua. Le tatou o le Afioga Paia a le Alii. Viia tama. E tatou kele o, tatou muamua ai o i le mataupu 11. O le muamua Korinito lona fuaiupu, fuaiupu e 3. Muamua Korinito le mataupu 11 o le fuaiupu e 3. Viia tama. Lea la faapena ona ou faitauina, o le taua, o le order la lea a le Atua. Ae ou te loto ina ia outou iloa, o le ulu o le tane taitoatasi o Keriso lea. O le ulu o le ava o le tane lea. A o le ulu o Keriso o le Atua lea. Praise God. Mea muamua lea e ao ona understand e i tatou, malamalama i ai tatou. Viia le Alii i le itu la lea. Se tulou a, a. Taua tele ia te i tatou ia le vaega lea. Praise the Lord. A le malamalama tatou i le order lea a le Atua, e matua gegefu faasolo ai tatou. Ah. Praise God. La koe alu atu. A le understand tatou i le order lea a le Atua, e gegefu faasolo atoa ai tatou. A o i la, e taua tele ia le tatou malamalama ma fully understand i le order lea a le Atua. O le ulu lava ia o le tinā, o le ava o lana tane, po o le tane. O le ulu o le tane o Keriso Iesu, o le ulu o Keriso o le Atua. O le faamalu lea a le Atua, po o le order lea a le Atua. Praise God. So everything that we are, feaga le mea uma tatou te faia, te tulou a, a e koe tilotilo la i le faasologa lea e faasolo ai. O le Atua, Keriso Iesu, tane, ava loa. Taua tele. E le o au la na faia le order na. A tatou tilotilo ane i le point of view a tatou, e pei se i ua le amanaia nai tinā. Ia so mai le auso, e le o au e ou upu na. O upu na o le upu a le Afioga Paia a le Atua. So o au la, e leai se isi ou lagona ma se isi ou manatu e toe faaalia i ai. Leaga o lea e taatia lava le order lea a le Atua. Taua tele fai mai, o le Atua, o Keriso Iesu, o le tane, ava loa. Oe ma au pe a feluaiga le mafaufau o taua, faapea sole, leai se tauaga i se isi order, Atua, Keriso, tane, ava, tutusa lelei. Ia o le lagona na taua. Ae leaga e le o le manatu lena o le Atua. E le o le lagona foi lena o le Atua. Le Atua, Keriso, tane, ava. Praise the Lord. Full stop ia i ina. E le mafai ona toe kalakalafulu i ai ni o tatou mafaufauga. A o le mea muamua lena e tatau ona malamalama i ai tatou. A malamalama la tatou i le tulaga a tatou, gaua'i ai tatou i le upu a le Alii. E usitaia la e tatou le tulaga la lea ma le order lea a le Atua. Praise the Almighty God. Aisea? Leaga e toe taatia le ulutala, taatia le mataupu, pe tatau ona laugaina e tinā le Afioga Paia a le Atua i totonu o le Ekalesia. A o le order la lea a le Alii, o lea e faataoto le order lea a le Alii. E le gata i totonu o le aiga, ae faapea ai foi totonu o le Ekalesia. E le mafai la ona sopoloa e nisi o tatou. E le mafai foi ona tatou fai atu, seiavagana e mafai la ona fetagofi tatou i le tatou lagona ma le tatou manatu, ae o le mea o le a tupu, o le a faapena ona keke'e tatou i le Atua. O le a amata ona faasagatau tatou i le Atua. Praise God. Taua. A o le mea muamua lea e tatau ona tatou malamalama ai. A fai ifo loa la tatou e leai e tutusa aiatatau a le tamaloa, a le tane ma le ava, lona uiga ua fai atu tatou i le Atua, le Atua e le talia e matou lau upu. A o le a faapena ona fai lava le mea matou te loto i ai, leaga o le upu tuusao o le upu na. Praise God. E le mafai, e le mafai e tatou ona aumaia e tatou le system a le lalolagi lea e tamoe i le taimi lenei, se i tulou ua, ma fai mai e i ai le aiatatau tutusa a le tane ma le ava, equal rights, a le male ma le female. Praise God. E oo foi le aganuu a tatou. Lea ua i ai le mea na, o le aiatatau i le itu lea. But, fai mai lava le Afioga Paia a le Atua, e leai se mea faapena. There's no equal rights faapena. O le faamalu lea a le Atua. Le Atua, Keriso Iesu, tane, ava. The end i ina le story. Vaega muamua na e tatau ona understand e tatou. Ah. E i ai isi taimi e faapena ona talanoa le upu a le Atua e taua tele i le tane ona alofa i lana ava e pei ona alofa o Keriso agai i le Ekalesia. Ma faapena ona tuuina atu ma ofo o ia ina ia faapena ona kepa taula'i e humble lona loto ma kea mo lana toalua. Yes! Alofa i lona toalua, alofa i ai ma le faamaoni. Praise the Lord. E oo foi la i ai i le ava, e faapena ona kepa taula'i agai i lana tane, e kepa taula'i agai i le mea o la e fai mai le upu a le Atua, ou te gaua'i ma ou usita'i ia te oe. Wai, leaga ou te maimoa atu ia te oe, o Keriso Iesu na e taitaia oe. O Keriso la le e taitaia oe, o lea foi la e faapena ona taitai ai le aiga o taua. Taua tele. Praise God. Humble ai le loto ma faapena ona gaua'i ma usita'i agai i ai. Aisea? Leaga e le i aumaia le authority ina ia faapena ona sopoloa i luga o le tamaloa pe aumai ina ia faapena ona i ai le equal rights faapea. No. A i ai lona mafuaaga. Aua ne i ai le authority a le fafine i le tamaloa. But for the woman to know her place, o le authority o la i le tamaloa agai i le fafine. Ah. Aisea? Leaga e ka, kau ke koe fo'i ai i le amataga. Kau ke koe fo'i ai i le amataga. I fea le amataga faamolemole? Totonu o le faatoaga o Ekega le upu a le Atua na faapena ona lafo agai i le fafine ma le tamaloa. Praise God. Taua tele. Order na a le Atua. Samoa le atunuu pele o se ua ta fia manao foi aveese le order na a, but e le mafai. Le mafai, le mafai, le mafai ona fai e kelemeke lena mea. Why? Alofa i le Atua, submit i le upu a le Alii. Praise the Almighty God. Taua lea. A. Pipii i le tatou mataupu. Pe tatau e tinā ona laugaina le Afioga Paia a le Atua i totonu o le Ekalesia. Praise God. A o le mea muamua lea e tatau ona understand e tatou, o le faamalu a le Atua, o le order a le Atua. Praise the Almighty God. Uma loa la ia lea, tatou omai ai loa la ia lea i le muamua Korinito la lea i lona mataupu e 14. O le mataupu 14 la, o lea e faapea ona talanoa ai loa la ia le i le itu lea. Ma o le mafuaaga tonu lava la lea lei ona taoto ai loa la ia lea leaga ua matua tele finauga o lea e fai ai i i. Oh. Ua tele au finauga ia e fai ai i i. Praise God. E finau mai le isi vaega i le itu lea, mai sole e tatau, tatau lava na lauga. Ae fai mai le isi vaega, e leai e le tatau na lauga. Talofa ia tatou. O le, o le matautia lea o le mea, a. Fai mai a le, e le taimi foi lele a alu nei a se mea foi lea, se i tulou, ua tatou masani a le mea foi lele, fai mai ua, ua fetalai mai le Agaga o le Atua, o lea e galue mai le Atua ia te au. Fai mai a, fai mai le, fai mai le upu a le, a le Agaga Paia, le mea lea ma le mea lea ma le mea lea, but Samoa le atunuu pele, everything has to align with the word of God. Afai e le o i ai se mea faapena i totonu o le upu a le Atua, it's not of God. We need to understand that. O le mea na e tatau ona talia e tatou ma sau i le mafaufau o tatou tagata lolotu e accept e tatou le mea lea. A o a faaperefekana ia e fai mai pe sau se tagata ua fai mai le Agaga o le Atua, fai mai le Agaga o le Atua. E tatau ona align ma le upu o le Atua. Sau se faaperefetaga, fai mai a, toalua toatolu gata i na e faamasino i le isi vaega. Taua tele. Aisea? Aua ne i faaseseina tatou e le toatele. Praise the Almighty God. Why? Taua lea o le upu a le Atua. Se i tulou a, e toatele au nisi e fai mai, ia, le galue mai le Atua i lou loto e fai mai a, e tatau na lauga e le tina, fai mai e lauga e le tina le upu a le Atua. Totonu o le Ekalesia, o lea ou te talanoa i totonu o le Ekalesia, ou te le o talanoa i luga o le Facebook ma tai maketi ma le open air. Totonu o le Ekalesia lea e talanoa ai le upu a le Alii. Praise God. Viia le Atua a. Tatou omai ai loa laia le i le muamua Korinito le mataupu e 14. Praise the Almighty God. Na sau ai laia le lona fuaiupu e 34. O le, o le matautia la lea o le mea. Leaga o le mataupu lea faapena ona lua aso toonai na folau mai ai, e le talanoa mai i meaalofa a le Agaga Paia, a. Ae ou te lagona ua outou maitauia, ua outou maitaua, a. E sau lava le faitau sau gata i le fuaiupu e 33, na uma laia lea misi atoa lava le parakalafa na ae sii agai i le isi parakalafa, a. Aisea? Na faaagaga lava le tama lea se, aua la agi le afiafi. Lea la e taatia ai loa la le mataupu lea. A. Praise the Almighty God. O le taua la lea. Fai mai loa la ia lea o le fuaiupu e 34, fai mai a, Aua le tautala o outou fafine i Ekalesia, auā e le tuuina ia te i latou e tautala, a ia latou usiusitai pei ona fai mai ai foi o le Tulafono. Afai foi ua latou fia iloa se tasi mea, ia latou fesili atu ai i a latou lava tane i o latou fale, auā o le mea mataga ona tautala o le fafine i le Ekalesia. Praise God. Na uma la ia le faasolo mai loa i lalo le 36, faasolo mai le 37. Fai mai, na alu atu ea le upu a le Atua na ia te outou, pau ua na o outou ea na oo atu i ai. Fai mai loa la ia le fuaiupu e 37. Ai se tasi ua taua o le perofeta, po o le ua i ai le Agaga, ia iloa lelei e ia, o mea ou te tusi atu nei ia te outou, o poloaiga ia a le Alii. Praise God. Taua tele, a. O le poloaiga a le Alii. Mea la lea e ao ona iloa e tatou. Matautia ia le toatele o nisi se i tulou ua, a, excuse me. Tulou lava. Ua tele ia o nisi o tatou, se i tulou. Nisi o i latou e faapena ona aoga ma faiaoga le Tusi Paia, a, e le o i latou uma foi, nisi o i latou. Nisi foi o faifeau, se i tulou. Fai mai latou, o le faaupuga lea ma le tusitusiga lea, e le toe apalaia e le Ekalesia lea i ona po nei. O lea e talanoa le upu lea a le aposetolo o Paulo, a, fai mai o lea e talanoa ia Korinito i le taimi lena. E gata ala i le taimi lena Korinito e le toe apalaia i totonu o le Ekalesia i le taimi lenei. A o fea o tonu i le fai mai e gata ai i le taimi a Korinito faamolemole. Le manino a le upu a le Alii, fai mai, ai se tasi ua, fai mai a, ua taua o le perfecta, po o le ua i ai le Agaga, ia iloa lelei e ia o mea ou te tusi atu nei ia te outou o poloaiga ia a le Alii. A toe taatia i se isi itu, fai mai, o ai a se fai mai o ia o le perfecta a? O la e galue i ai le Agaga o le Atua, o ai a se isi fai mai o la ua fetalai mai le Agaga o le Atua ia te ia? A fai mai, e iloa lelei e outou o mea ou te tusi atu ia te outou, o a? Poloaiga ia mai le Alii. Taua tele Samoa le atunuu pele. O a? Commands mai le Alii, o poloaiga mai le Alii. So a toe tuu i se isi itu, o ai e ou le Ekalesia? Afai lau Keriso Iesu e ou le Ekalesia, o lana poloaiga lea ma lana faatonuga lea o le faatamoega o le Ekalesia, ia ou te lagona e gugu la ta ita i ina e le toe faaalia i ai so ta manatu i ina. E usitai ai ta ita ma gauai ai ta ita. Praise God. Taua tele. Fea lea e fai mai ai le upu a le Alii e faapena ona silent ai le fafine? Fea? Praise God. Taua tele, la tatou toe o i ai, a. Aua le tautala o outou fafine i Ekalesia, le talanoa i totonu o le Ekalesia. Auā e le tuuina ia te i latou e tautala, a ia latou usiusitai pei ona fai mai ai foi o le Tulafono, o le Tulafono lea e talanoa mai ai o le Tulafono lea na faapena ona aumai i totonu o le faatoaga o Ekena. Na e maua mai le Kenese lona mataupu e 3. Praise God. Taua tele. Ah. Na uma la ia, e le na le pau ai lea o le taimi na faapena ona fai mai ai le aposetolo o Paulo. Na oo foi lana tusitusiga na faapena ona ave ia ai, ia Timoteo. O i ina foi na toe aumai ai foi i luga ma toe laga mai ai i luga le mataupu lava lea e tasi. Praise God. Lea la tatou o atu i ai. Ia ou te lagona oe o le tagata na e te ua e masani i le mataupu lea ma e faalogologo soo ai ma o tauiga ai oe. Ua e iloa lelei lava le mataupu lea la oso atu. Ah, praise God. Muamua Timoteo le mataupu e 2. Na sau ai laia lea o le fuaiupu e 11, ia ma faagasolo atu ai lava laia lea. Ah. Fai mai le fuaiupu e 11. Se tulou a, muamua Timoteo, o au le i le 2 Timoteo, o le muamua le Timoteo, praise God, mataupu e 2, o le fuaiupu e 11. Ia aoaoina le fafine, a ia le tautala o ia ma ia usiusitai lava. Auā ou te lē tuuina atu i se fafine ia aoao atu pe pule i le tane a ia nofo faalologo lava. Praise God. Tāua tele a. E le tuuina mai ina ia faapena ona i ai le authority o le fafine i luga o le tamaloa. Ma faapena ona aumai ina ia aoao e le fafine le tamaloa. Praise God. Tāua tele. Why? We have to go back i le order a le Atua. We have to go back i le mea o lo o i ai le authority a le Atua. Tina e le faapea ua ou fai atu, a o le mea ua ou faasea ia te outou. But we have to come to the word of God. E ao ia te tatou na tatou omai le upu a le Alii. Nisi o kākou tina, fai mai e i ai le faaperofetaga na ave i luga ia te oe, o oe o le faifeau e faapena ona e ke laugaina le upu a le Atua. Nisi o i tatou na o i aoga Tusi Paia ma faauu mai o kākou kofi faifeau, kiga lea ou te talanoa atu ai kofi, ia faauu mai ai kiga i kofiga faafaifeau, faauu ai laia le tagata i luga ia te outou. Na omai laia lea ma faapena ona mafai ona laugaina, o nisi e faapena ona faatagaina i le faifeau i luga o le pulelaa. Na fai mai laia lea o nisi o faifeau, o mea ia e talanoa mai ai le aposetolo o Paulo, o mea sa gata i ona po na. E faapena ona ave i fafo e le aotauina i totonu o le Ekalesia. Na sii mai laia lea o fafine ia po o nai kinā la ia, na faapena ona mulimuli ia Iesu Keriso ma faatonuina e Iesu e o atu. A, a o mea la nei e ao ona understand i ai tatou. Praise God. The word of God is the word of God. Aemaise lava la ia mea o tusitusiga o lea e aumai i totonu o le Ekalesia ina ia aotauina ai tatou. O i la tatou te toe nofo ai ma toe tomanatu ana i ai, ma toe vaavaai, pe le o ni mea e ia o lea e oga i luma o le Atua a le suamalie ia te i tatou. Viia le Atua. Taua tele Samoa le atunuu pele. Aisea? O le upu a le Alii, e le aumaia se authority i luga o le fafine ina ia pule ai le fafine ia le tamaloa. Tusa lava pe faatauvaa le fafine, e faatauvaa le tamaloa. Tusa lava pe faapena se tulou e vaivai le mafaufau a le tamaloa, e le i aumaia le authority ia te oe e te a, ke sopoloa ia lea, le tamaloa. Why? Leaga o le faamalu lea a le Atua, le order lea a le Atua ua tuuina mai. Pe atamai lava la oe tina i le ke atamai i le Tusi Paia, pe ke faapena ona e ke poto e sea le upu o le Alii, o oe o le tagata ua e fai mai o lo o galue i le Agaga o le Atua, e ke olo koe come back i lalo o le upu o le Alii. E le aumaia e le Atua le authority ia te oe e ke lordship over le tamaloa. Praise God. Why? Leaga o le authority na tuuina e le Atua i luga o le tamaloa. Taua tele, Samoa le atunuu pele. Praise God. E le faapea la ua fai atu Kelemete, ia, fafine, ia, avatu lea o le manatu a Kelemeke ma le loto o Kelemeke. No, no, no. E toe foi mai le upu o le Atua. A le faafetai le i le Alii, why? Leaga o le authority a le Atua. It is the word of God. E ambo ai la tatou i ngā i le upu o le Alii. Tele o lau tala ia te oe, ko kele ia o nisi o faifeau. E le fia manao e talanoa i mataupu nei. O mataupu nei, e torn apart ai ia mafutaga. Kulaʻi la ia leo ki ngā ma o ese mai mai ekalesia ma le koe fia o i lotu. Mafua mai o nisi o mataupu nei, ia na faalafi ala ia le faapena e le soalaupuleina ma faapena ona a. But leai, e kākou ke koe o mai ai le upu o le Atua. Praise God. A o le faafekaiga i le Alii, a. Ae a faapea ke aumai anei e le fafine lea ukuvai, se i tulou a, le fafine Samaria, a. Afai ke koe aumai anei le fafine Samaria ina ia justify ai oe, la kākou o i ai pe fai mai a le fetalaiga a Iesu na fai i ai. A o le a foi le upu a lenei fafine na fai, a. Leaga o le mataupu o le laugaina e tinā o le upu a le Atua i totonu o le Ekalesia lea e talanoa ai, e le o talanoa i fafo, totonu o le Ekalesia. Praise God, se i ou tilotilo la po o fea mea na alu agai i ai le fafine lea. Aleluia. Le a tatou o atu ia Ioane. Praise God. Ioane o le mataupu e 4. Ia, tatou o atu i ngā mataupu e 4. Le fafine Samaria, le fafine utuvai. Fai mai la ia lea, a o longa foi upu e 28, 29, 30. Fe oi oi 28, 29, 30. Praise the Lord. 28, 29, 30 o le a ou faitauina atu. Ioane mataupu e 4, 28, 29, 30 logo fuaiupu. Ona tuu lea e le fafine o lana vai, ae alu atu i le aai ua fai atu i tagata. O fea, muamua, o fea le alu i ai le fafine? La mea leaga alu i o le ekalesia. O fea? O se ekalesia po se aai. Koe usi lau faafofoga. Praise God. Fai mai ona tuua lea e le fafine o lana vai ae alu atu i le aai ua fai atu i tagata. Praise God. 29. Ina o mai ia, ina vaavaai i le tagata ua na taʻu mai ia te aʻu o mea uma lava ua ou faia, pe le o le Keriso ea lea. Ona latou o ai lea i tua o le aai, ua o mai ia te ia. Viia le Atua a. Le talanoa i le aai. Na tuua e le fafine le fagu utuvai ma ana mea sa fai, taatia i ina, ae alu ma le atoa i o le aai. Na alu le atoa i o i lona nuu. Ma faapena ona fai atu ai i tagata i ina, shh, o mai, o mai, o mai, o mai. E le o le ekalesia la e alu i ai. Talofa ia tatou a. Praise God. O la e alu i o le aai. O le ata vaaia lea o le tagata o la e alu e a, tala'i le upu a le Atua. Tala'i tagata le faaolaina. Talofa ia tatou. La e tala'i le upu a le Alii. Aisea? Ina ua manuia lana loto, ua faalogologo le upu a le Alii, taatia uma ana mea na e fai, ae alu ma le atoa. Alu le atoa i o le aai, taualagaina i o le aai, omai, omai e matamata i le na faapena ona fetalai mai ia te au. Oe vaai, oe molimau ai, o molimauina e outou ma outou matamata ai ma outou faalogo i ai, pe le o le Keriso ea lea. Praise God. Fai mai la ia lea, ua o ma le atoa tagata i o. O le a le mafuaaga lea na o ai le atoa i o? A foi ona o le fafine lea na tamoe atu ai i o. Ae fai mai le upu le la, fai mai le tala a le Atua Iesu Keriso i le la talanoaga ma le fafine. Alu e fai lou toalua e sau. Ae fai mai le tala a le fafine, o au e leai so'u toalua. Fai mai le fetalaiga a Iesu Keriso, e moni lelei lau upu na e fai. O oe e leai sou toalua, a o le tamaloa na e te lua nonofo i le taimi nei e le o sou toalua. Talofa ia tatou a. Praise God. Ua te'i ai la ma le fafine i ina. Uma la ia lea tu loa i luga alu ma le atoa i o. Alu atu a. Ka'u atu loa ia latou. Omai, omai, omai. E le i fai mai na alu atu lauga i o i fafine sue. Ia! Oso i totonu o le fale fekafai po o totonu o le malumalu, tu ai i ina ma fai mai, ia sue ane le tatou tusi, le tusi a Isaia. O le a faapena ona amata le tatou faitau i le fuaiupu e 5, po o le mataupu e 5 o le tusi o Isaia. Ia, o le a amata le tatou faitau i le fuaiupu e 20. Ia, e le i faapena le upu o le fafine lea na alu. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. O le mataupu, totonu o le Ekalesia. O le fafine lea, la na alu e tala'i i le nuu. Praise God. E le i alu, e le i lauga i totonu o le Ekalesia. Ka mo'i o le nuu, ka'u i ai le feau a le Atua. Taua tele ia te i tatou Samoa le atunuu pele. Praise God. E mafai e le tiga ona alu a, tala'i le finagalo o le Atua, tala'i le upu a le Atua. I fafo, alu i o lona nuu, se i tulou a. E oo foi i le toa faitaitaiga, ave ia lou toalua e fai ma, a, fai ma faitaitaiga. E mafai ona alu lou toalua, alu i o lona nuu, alu i totonu o lona aiga, ma ka'u i ai le feau a le Alii. Ma faapena ona faamalosi ia te i latou ma tala'i ia latou le faaolataga a le Atua. Praise God. Mafai, mafai e Amy ona alu ia i ina. Alu i ina ka'u le feau i ona matua, ka'u le feau i ona uso, ka'u i ona uncles, auntie, alu atu cousins ma latou uma na. Yes! Alu tina. E oo foi ia te oe le tina, e mafai. Praise God. E oo foi ia i le taimi e faapena ona sau i luga o le Facebook, yes, tala'i ai le feau a le Atua. Ka'u i ai le feau a le Alii ina ia au le faaolataga. E le poloka ia i ina. Talofa ia tatou a. Praise the Lord. Ka'u aisea, leaga o luga o le Facebook, e le o le Ekalesia la e talanoa i ai. So o se ituaiga tagata lava lea e maimoa mai i. E i ai le tagata faaolaina ma le tagata le faaolaina, o le fesili, o se Ekalesia? Talofa ia tatou a. E i ai e o le Ekalesia o la e faalogologo mai. A i ai e o a? Tagata, e le o ni tagata o le Ekalesia la e faalogologo mai. Taua tele Samoa le atunuu pele. Praise God. A o le manatu lea tatou, o le, o le auga po o le, o le ulutala, se i tulou a, a, mataupu le taatia, le laugaina e tinā o le upu a le Atua po o le Afioga Paia a le Atua i totonu o le Ekalesia i luga o le pulelaa lea e talanoa ai. Praise God. O se mea tatau i se tiga ona lauga i totonu o le Ekalesia. Fai mai a le upu a le Atua, o lau faitau i le upu a le Atua, e leai. E leai. Le taatia i le upu a le Atua, e leai. Talai le finagalo o le Atua i fafo i o? Yes. E mafai e le tina. Talofa ia tatou. Totonu o le Ekalesia i tua o le pulelaa, e le mafai. Aisea? E le i tuuina atu e le tina, e le i tuuina atu i se tina le authority e faapena ona e pulea ai pe aotauina ai ia le, le tamaloa. Lea ua saofafai le Ekalesia. Ekalesia. Tagata ua faapena ona faatauina le mana o le toto o Iesu. Ekalesia. Separate ese mai le lalolagi. Taua tele. Ua faapena ona i ai tagata faaolaina i totonu i. E le aumaia e le Atua le authority i le fafine e faapena ona sau e toe teach ia ka malolo pe teach le Ekalesia. Aisea? Leaga la i ai ka malolo i totonu o le Ekalesia. Talofa ia tatou a. A fua la i le upu a le Atua, le laugaina o le upu a le Alii e tu le tiga i tua o le pule laa e lauga le upu a le Atua. Peisi le upu a le Alii, e leai. O le tali, e leai. E le, e le mafai na faaali manatu ai tatou i na. Samoa le atunuu pele. E le mafai. Ekalesia e le mafai. Praise God. Se tatou toe o foi la i le upu a le Alii. Fai mai a ia le muamua Timoteo le lona mataupu lea. Taua tele, Samoa le atunuu pele, mataupu e 14. Ah. Praise the Lord. Fai mai la ia le o le fuaiupu e 34. Aua le tautala o outou fafine i ekalesia, auā e le tuuina atu ia te i latou e tautala, a ia latou usiusitai pei ona fai mai ai foi o le Tulafono. Se o tatou ola le mea o la e fai mai ai le Tulafono. Ah, praise the Almighty God. Tulafono. Kenese la lea i lona mataupu, se tulou a. Kenese la lea i lona mataupu e tolu. Praise the Almighty God. A lona fuaiupu e a? Fuaiupu e 16. Ka koe aku ai konga le faatoaga po o le amataga. O mea la e oea le upu a le Atua na faapena ona ave ia Eva. Fuaiupu e 16. Ia o lea talanoa mai, o le Atua lea talanoa. Ua fetalai atu o ia, o le Atua lea, i le fafine. Ou te matuā faateleina le tigā o lou maʻi tō. E te fanau mai tama ma le tigā, e uaʻi atu lou manaʻo i lau tane, e pule foi ʻo ia iā te ʻoe. Praise God. E uaʻi atu lou manaʻo i lau tane, ae pule lau tane iā te ʻoe. O le authority nga e le mafai ona toe liliua e se isi le authority nga. Praise God. Taua tele Samoa le atunuu pele. Aisea? E le o ni upu a Kelemete lea e fai atu ia te oe, o le Afioga Paia a le Alii. Taua tele ia te tatou le tatou usitai i le Afioga Paia a lo tatou Atua. Praise God. Tatou aku foi la i le Tusi Paia Faa-Peretania, a. Fai mai le fuaiupu, faalele fai mai ia le Tusi Paia Faa-Peretania i le fuaiupu lea, 1 Corinthians chapter 14, a le verse 34. Let your women keep silent in the churches, for they are not permitted to speak, but they are to be submissive, as the law also says. And if they want to learn something, let them ask their own husbands at home. For it is shameful for women to speak in church. Praise God. Nga uma loa la ifa mala ia la le upu e 37. If anyone thinks himself to be a prophet or spiritual, let him acknowledge that the things which I write to you are the commandments of the Lord. Praise God. Taua tele, Samoa le atunuu pele. Viia le Alii. Praise God. O le, o le, o le, o le, o le mea matagofie la lea. O le, o le itu lea ia te i tatou o i, e faapena ona toe omai tatou toe reflect agai i le upu a le Atua. Ma se o tatou toe kepa taula'i la i le, i le a foi, i le mataupu lea tatou te folau ai nei i le taimi lenei. A, lea e sau mai agai i le verse lea i le Isaia le mataupu e 5 le fuaiupu e 20. Oi se talofa, oi se talofa ia te i latou. Ua latou aumai ia mea o le malamalama fai ma mea o le pouliuli. Aumai mea o le pouliuli fai ma mea o le malamalama. Aumai mea leaga fai ma mea lelei, ae aumai mea lelei fai ma mea leaga. O i latou o e faapena ona aumai mea oona e fai ma mea suamalie, ae aumai mea suamalie ma fai ma mea oona. Aisea? O tatou lea i luma o le Atua. Praise God. O i e ka tāua, tāua tele ia te tatou Samoa le atunuu pele. Ah. Ona tatou usitaia ia le poloaiga ma le fetalaiga a le e ou le ekalesia. Fai mai nisi mai o le upu lava a Paulo ia na fai. A le matautia ia o le upu a Paulo lea na toe lafo i le fuaiupu e 37. O i ina e atagia mai ai, e le o ni upu a Paulo. Aisea? Leaga lea e manino lava le mea na e tusia i ina. Fai mai, afai e manatu ifo o oe o se perofeta, ma faapena o oe fai mai e i ai le agaga ia te oe pe tiga e te ola faaleagaga. Fai mai, o mea ou te tusi atu ai ia te outou, o mea nei, o poloaiga mai le Alii. Taua tele. Afai la o poloaiga mai le Alii, taua ia tatou na tatou usitaia ai. Aisea? Leaga e faaleiloga a tatou gausia mea nei, e faaleiloga le tatou faalogotata i le Alii. Ua tatou le usitai i le Alii. Praise God. Taua tele Samoa le atunuu pele. Se i fanga le, e i ai le taimi ou te aka ai ma, ma ofo ai foi i le isi itu, ae e tele au taimi e avatu ai fai faataitaiga foi lea, a. Tatou, a oo loa la le taimi e ao ai taulaga ma sefulu ai, tatou te o uma i le tusi o Malaki. O le vaai mai le poloaiga a le Atua, aua tou te faoa mea e sefulu ai mea. O le tounaga o lou leo e fai. Le fai mai ina ia faapena ona faamaoni i lau sefulu ai, au te gaoia mea a le Atua. Talofa ia tatou a. Aumai la le tonu lena e faaaoga i i i le mea lea e taatia i i. Usi e lau faafofoga mai. O ai la se se manatu ifo o ia o le perfeka po o ia o le tagata e ola faaleagaga? O mea le tusi atu ai i i, o poloaiga ia mai le Atua, aua tou te solia. Aua tou te gaua. Ia usitai i ai, aua tou te faalogotā i ai. Praise the Almighty God. A le faafetaiga i le Atua. Praise the Lord. E le faapea oo la i mea tau tupe, ona tatou aumaia la ia lea, matua sasa faapea. Ae faafefea isi poloaiga ia le Alii Samoa le atunuu pe? Talofa ia tatou a. Faafefea isi poloaiga ia le Alii? O ia la tatou ola aga o isi poloaiga ae tuufau isi poloaiga. Talofa ia tatou. Samoa le atunuu pele. Praise God. Taua tele le tatou malamalama i le Afioga Paia a le Atua. Leaga o le mataupu le aumai i tinā pe tatau na laugaina e tinā le Afioga Paia a le Atua i totonu o le Ekalesia. A fua le upu a le Alii, so mai le ausoe, e leai. Talofa ia tatou a. No, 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 no. Pe ke fai mai a e galue le Agaga o le Atua ia te oe, leaga e le toe sau le Agaga o le Atua ma toe faasese le poloaiga mai le Alii. Praise God. Taua tele. A o le fesili, ua ou fai atu e faasaga lauga kiga? O leaga ou te le i fai atu a o le mea faasaga. E faataga na alu le kiga e talai, pe o le galuega a le Samaria lea na fai. Talai le finagalo o le Alii. Aua ke nofo ai, aua ke nofo ai, leaga lea fai mai le faifeau faasa, leai ou te le o fai atu e faasa. Le pule laa i totonu o le Ekalesia, yes, usitai ai tatou, e le laugaina i le tina. Talai le faaolataga a le Alii i fafo i o, alu e talai. A o le a le mea lea na e nofonofo ae le alu e talai? E foaiina atu foi ia te oe le meaalofa, talofa ia tatou a. Le meaalofa e manumaloina ai agaga. Ae fai mai ia te oe le a foi, se i tulou agai lau meaalofa, o lau meaalofa o le faifeau po o le leoleo mamoe. Leai, toe sau lelei atu e faitau le upu a le Atua. Praise God. Talofa ia tatou a. Afai o yes, o oe tiga, yes, afai o oe o le perfecta, nga prophetess, oi oi, a laku le feau ia te oe, ua fetalai mai le Alii. Ia o tatou anaana i lana upu ma usitai i lana upu, ua fetalai mai ai le Agaga o le Atua. Uma laia lea fai mai a, prophesy, ae faamasino i le isi vaega, faalogologo i le isi vaega pe alai, sueaega, oi oi, fai mai le upu a le Atua i o tatou usitai. E i ai le isi faaperfectaga, se tulou a, e i ai le isi faaperfectaga, o la e faaperfecta toeitiiti aso sa uma e faaperfecta ai, ia faapena ona usitai i le Afioga Paia a le Atua, usitai i le upu a le Atua, usitai i le upu a le Atua. Ua fetalai mai ai le Agaga o le Atua. Talofa ia tatou. Ae afai la o le isi vaega lea po o le isi poloaiga lea e le solia e outou, Se tulou a. A lea e fai faaperefetaga, lea sau fai mai ia usitai le upu a le Atua. E faaleiloga Samoa le atunuu pele. Lona uiga e fai mai e tatau lava ona usitai le upu a le Atua. Talofa ia tatou a. Ia, Samoa, Ekalesia, o le upu lena a le Atua e usitai ai tatou. E le o ni upu a Paulo ai, a nofo nofo o Paulo fai mai na o Korinito e gata ai. No. O le fesili, o le a le mafuaaga lea ua aumai ai ia tatou i le taimi lenei? Oi, a tau o nisi o mataupu i totonu i i, fai mai o ia lea la e aumai ia tatou. Leaga o le mea mua la lea lona matagofie ma lona malie. A aumai la teachings o le o le aotauina o le ora mo mea o le gagana eseese ma le ora o le faaperefetaga, na tatou fai mai laia lea o le Ekalesia, ae a oo mai le mataupu lea o le laugaina i tiga o le upu a le Atua, fai mai laia lea leaga o le mea na gata ia Korinito. A o le mataupu lava e tasi lea e talanoa mai o le mataupu e 14 muamua Korinito. Talofa ia tatou e muamua lokea mai a lea, e taua le ora o le au gagana eseese, e taua le ora o le au perofeta, e taua foi la le ora lea o tiga e faapena ona silent i totonu o le Ekalesia. E le aumaia le authority e faapena ona overtake ai le tamaloa i le preaching and teaching of the word of God inside of the church. Afai ala le mafutaga tiga, se tulou a a. Afai la o le mafutaga tiga lea e potopoto i, ia, lauga i tiga, tiga i tiga. A talanoa i ai le upu a le Atua. Tau i ai le feau a le Alii. Talofa ia tatou. Sue le Tusi Paia, ia tatou o i le muamua Korinito, tatou o i le mataupu e 14, fai mai a le fuaiupu le 37 ia tatou. Tiga, o le a sou lagona, o le a sou manatu? O, le fai mai le upu a le Alii e sao, poloaiga mai le Alii. Talofa ia tatou a. Praise God. Taua tele, ese ma lona matagofie. Praise the Almighty God. Why? Nisi o tatou, o la e faatagaina. Faataga i nisi o tatou. Na taumafai laia le aumai mea nei e justify ai a tatou aoaoga. Aisea? Taumafai a e justify ai mea a tatou la e fai. Ae ana faapea tatou te le o faia, e leai ni o tatou manatu e faaalia i ai. Se manu e sau lava le upu a le Atua, oh yes, amen, i le suafa o Iesu. Ia leaga ua oo mai le upu a le Atua kai ai tatou, ia na uma laia la ua amata ona e mimigi faapea me'i faapea ma e toe, toe, toe sao lau saofai mai fai mai no, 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 le o le upu lava lena ia Paulo mo Korinito. O e leai, ia leaga, tilotilo i le fine Samaria lea fai mai leaga faaaoga e Iesu, faataga na lauga, o le fesili, na tamoe lauga se ekalesia? Talofa ia tatou a, e specific lava le upu a le Atua, Samoa le atunuu pele. Afai o le fine e i ai le meaalofa o le prophetess, e le faaperefeka ane, faaperefeka ane, aua e te silent i totonu o le lotu, aumai le taimi o la e worship, le meaalofa e edify ai le tino o Keriso. Praise God. Aua tatou te pei o le fafine na faapena ona se tulou a a. Alu laia lea o le matou worship i le isi aso. Ua sau i ai le feau. Ia o le mea ua tupu, ua ia le taua le feau. O fea la na i ai? Na toeitiiti ai o mea aluga. Ua alu atu taoto fai mai ua, ua tau le sao lana, lana, lana manava, ua tau le iloa, ua le iloa po o le a le mea ua tupu iā ia. A ua faalogo atu na, ua matua mamafa mumu ola totonu o ia. Talofa ia tatou, ae galue le Agaga o le Atua, e i ai le feau lea i ai i i, e le o se feau mo oe, o le feau mo le Ekalesia. O le a la le mea na i ai? Na faasau i luga le feau. Praise God. A na le faasau i fafo le feau, se manu e oti ai ia i ina. Talofa ia tatou a. Praise God. Prophetess, yes, prophetess. Talofa ia tatou. Ae a sau la se tiga fai mai, apostle, e leaga e leai se mea e tau se apostle test. Alofa ia kau, e pule a ka, e pule a tagata po o le a lona mafaufau e faaalu i ai ngā, but that is the word of God. The word of God will always prevail. E judge kākou e le upu a le Atua. It doesn't matter. Samoa le atunuu pele, it doesn't matter. Pe ke usikai ae usikai viia le Atua, e le usikai e viia le Atua. Why? O le judgment is upon us. E judge kākou e le upu a le Atua. Praise God. E le fua ni o kākou lagona ma ni o kākou manatu. A o le upu lea ua tele na fai ma alofaga ia te tatou. Ina ia faapena ona mafai ona laugaina e tinā le upu i totonu o le Ekalesia, e au le ina'i lau a tinā. O le aganuu a Samoa, yes, e au le ina'i lau a tinā i le aganuu a Samoa. Totonu o le Ekalesia, e leai ni mea faapena Samoa le atunuu pele. Praise God. E le mafai ona e aumaia ia upu a le aganuu e taumafai e tau justify ai le upu a le Atua. No. The word of God is the word of God. What is written, it's already written. Praise God. O le taua lea o le upu o le Alii. E le faapea a kau talanoa i mea tau tupe ona fai mai lea o tatou e tausi le upu a le Atua. Ae a oo i lea poloaiga, lea faatonuina ai e le Alii le Ekalesia, ua tatou le usitai ai. Talofa ia tatou a. Ia na usitai le isi mea ae faapena ona faatasina isi mea. Mea foi le talia na o mea e suit ai tatou, ae lafoaiga i fafo mea e le suit ai tatou. Praise God. Taua le humble i o tatou loto. Ae toe fesili mai nei la ia te au po o laugaina i tiga ia le upu a le Atua i luga o le pule laa i totonu o le ministry. E le o laugaina i tiga le upu a le Atua a o la e saofafai le Ekalesia. No, e le faatagaina ia i ina, why? Leaga o le upu a le Atua. Ae e toe fesili mai lea ia te au po o e talai e, yes, o la e oti ina e talai le upu a le Alii ina ia au le faaolataga a le Atua. E le o totonu o le Ekalesia, o la e talai. Praise the Almighty God. E oo foi la nai tiga le faamalosi mai luga i le Facebook. Le fai le latou live, fai mea faapena. Yes, faamalosi le upu a le Atua, tau le feau i le Alii, ina ia laveaiina ai agaga mo le Malo o le Atua. Ae a potopoto loa la le Ekalesia, so mai le ausoe, pe ke fai mai e lelei lou share le upu a le Alii, leaga e le i tuuina e le Atua se authority ia te oe e faapena ona e preach e i le tamaloa pe ke teach agai i lou toalua, po o le tamaloa. Talofa ia tatou a, o ia na uaʻi ai tatou ma humble ai o tatou loto. E le a o le auiga se fafine e tu mai luga o le pule laa. Praise God. Taua tele ia te i tatou, Samoa le atunuu pele. Le a le isi mea atili na matua faamausali ai nei mea, tatou toe o i o le muamua Timoteo. Ah. Praise the Almighty God. Muamua le Timoteo, lona mataupu e tolu. Ia le Alii. Fai mai a lona mataupu e tolu faamolemole. Fai mai le mataupu e tolu. O le upu moni lenei, o lea ou te ala atu lau faitau le fuaiupu muamua. O le upu moni lenei. Afai e naunau se tasi i le faiva o le epikopo, e manao o ia i le galuega lelei. Fuaiupu lona lua. O lenei, e tatau i le epikopo ia le matauleagaina o le faiāvā i le fafine e toatasi. Praise God. Taua tele. O ai le talanoa i ai le faiva lea faamolemole? A la talanoa i tamaloa ma fafine. La ka toe o i ai. Fai mai a? Fuaiupu lona lua. O lenei e tatau i le epikopo ia le matauleagaina o le faiāvā i le fafine e toatasi. O le e a? O le e faiāvā i le fafine e toatasi. Lona uiga la peiseai e atagia mai ai, a ka'u la o le faiāvā i le fafine e toatasi, lona uiga o le tamaloa la e talanoa agai i ai. Oi, leai, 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 leai. Lona uiga o le lesbian la e talanoa agai i ai. Talofa ia tatou a. Praise God. Ia leaga ua i ai nisi o tatou e faapena, ua faataga le faaipoipo a le teine ma le teine, tama ma le tama. Totonu o lotu, totonu o le ekalesia. Ua faataga i ai mea nei. Se i faauka lai. Afai la e le o i ai se ola matau i le Atua i le mea e taua le abomination i luma o le Alii, a ua faapaia i totonu o le ekalesia. Ua faaaogaina i totonu o le ekalesia. Talofa ia tatou, ua i ai isi lotu faaolaina e faapena. E le lotu faaolaina e faapena ona taua le gay and lesbian Christian church. Talofa ia tatou a. A o mea nei e tau ua abomination i luma o le Alii. A la e fai le latou praise and worship. Faapena ona talofa ia tatou. Ia ua oo i totonu o nisi lotu faaolaina. Matua tu lelei lava reverends ma pastor ma faapena ona aumai le tamaloa ma le tamaloa faapaia laua. Le authority mai le Atua e faapena ona taua ai o le husband and husband. And you may kiss the husband. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Ia afai la e le o i ai se matau i ina, manino ai e le o i ai foi se matau i i. A o le matagofie la lea o le upu a le Atua. Praise the Almighty God. Why? O le faiva, o le tamaloa la e talanoa agai i ai. O le faiva po o le ofisa e faapena ona appointed o le tamaloa la e talanoa ai. O ai se manao faagale e faapena ona fia ausia le tulaga lea. Praise God. Not only la it's a gift, Ae faapena o le tagata e faapena ona la sa o tauiga ai ma kolegi mai ai o ia i totonu o le ekalesia. A o le tagata e faapena ona fia ausia le faiva lea. Uma laia le sau laia leaga o qualifications laia o mo mea nei o faifeau. Praise the Almighty God. Fai mai a qualifications ia mo le faifeau. Ia usi lau faafofoga. Muamua, o lenei e tatau i le epikopo ia, ma, ia le matauleagaina, o le faiava i le fafine toatasi, o le mataala, o le faautauta, o le amiolelei, o le alofa i tagata ese, o le na te mafaia ona aoao atu. Praise God. E le se inu tele i uaina, e le se fasi tagata, e le manumanu i oloa, ae aga malu, e le se fa, e le se fai finauga, e le se matapeapea i tupe, e le pule, o le pule lelei i lona lava aiga. O lo o ua usiusitai mai ia te ia o lana fanau ma le fifilemu lava. Auā afai e le iloa e se tasi ona pule i lona lava aiga, pe faapefea ona tausia e ia le Ekalesia a le Atua? E le se faatoa lotu ne i faafefekeina lona loto ona paʻū lea o ia i le faasala a le tiapolo. E le tatau ona ia logo leleia o ia e i latou o i tuā. Fai mai e tatau ona ia logo leleia o ia e i latou o i tuā, ne i upuleagaina o ia ma paʻū i le mailei a le tiapolo. Praise God. Qualifications matautia aga e faapena ona ave i le tagata ua manao e avea ma faifeau. Praise the Almighty God. A o le faiva ma le ofisa e faapena ona apakino i le tamaloa. Faapea i ona tatou iloa o le tamaloa la e ave aga i ai. A le talanoa mai ai le upu o le alii i le fuaiupu e lua. Fai mai a, o le faiava i le fafine e toatasi. O le fafine, a tau loa la le fafine, i lona uiga o le tamaloa lea e talanoa mai ai. Leaga e le mafai le mafai ona against le upu a le Atua. E le mafai ona against le Agaga Paia o le Atua i le upu a le Atua ma faapea mai, o le isi fafine e le toe nofo ma le isi fafine. Talofa ia tatou. E leai ma se mea o ka faitau atu ai ia o fai mai, a fai o ai se fia ausia fai mai a, o le, o le, o le a foi, ka toe atu ia ia. Praise God. Fai mai a, o le faiava i le fafine toatasi. Uma laia lea o sosoo mai laia lea i lalo o le fafine o lo o faapena ona nofo tane i Kasi i lagitagi. Nofo tane i le tane e kasi. E leai se mea faapena i i faamolemole. Praise the Almighty God. A le faafetai lea i le Atua. Samoa le atunuu pele. We have to get right with God. Salamo tatou i luma o le Atua. Ia ona e tatou le upu o lea e talanoa mai ai le Alii ma tusitusiga o lea e aumai i totonu o le Ekalesia. Praise the Almighty God. Ae fesili mai nei lea ia te au, e mafai la le fafine ona aoao le upu a le Alii? Tatou o e fai mai lava le tala a le Tusi Paia e faatatau mai mo le fafine e aoao. Lala atu. Praise the Almighty God. E ia Tito lona mataupu e, Tito lona mataupu e lua. Tatou o ia Tito lona mataupu e lua. Tito lona mataupu e lua, a o lona fuaiupu e tolu. Fuaiupu e tolu lea la amata i ai lau faitau. Ia faapena foi loo matutua. Ia amio i latou i le amio atua, aua ne i faatuaupua, aua ne i faapologaina i latou i le uaina, a ia fai ma aoao i mea lelei, ina ia latou aoao atu i fafine muli, latou te alolofa atu i a latou tane, ia alofa atu i a latou fanau. Pau la lena o le mea e mafai e le fafine ona aoao. To become a teacher, pe become o le tagata e faapena ona aoao. O le a lea faamolemole, o outou fafine matutua. Ia aoao atu outou ia i fafine laiti, ina ia iloa usiusitaʻi o latou taitoalua ma alofa i o latou fanau. Praise God. Simple la le upu a le Atua. Ese ma le matagofie o le upu a le Alii. A oo nei la na tatou faitau ai ma tatou malamalama i le upu a le Atua, e faigofie lava mea uma. Aisea? Leaga e avea o le mea suamalie ia te i tatou. Suamalie, o fea e kafe mai ai lea mea suamalie? E kafe mai le nofoalii o le Atua. Taua la lea o le tatou toe foi ai o le mataupu e 11 o le muamua Korinito lona fuaiupu e 3. Praise God. Taua tele ia te i tatou le order lea a le Atua. Taua tele ia te i tatou. Afai e fia finau i ai se tasi, ma faapena ona toe manatu ifo se tasi o ia o se perofeta, o la e galue ia te ia le Agaga o le Atua. Fai mai le upu a le Alii, po o le upu a le Aposetolo o Paulo, fai mai, O mea ou te tusi atu ai ia te outou, o poloaiga ia mai le Atua, po o poloaiga mai le Alii. So e au mai ia te i tatou, o lea e talanoa mai le Tusi Paia ia tatou. Talofa ia tatou, a! Praise God. Ko fia nisi o tatou e faitau i le mataupu lea e tolu a le muamua Timoteo ae le malamalama i ai. E se tulou ua a, ka ke pakaulaʻi loa la ia le totonu o le lotu. Ua tele na uā mo mea o fafine e tūtūlaʻi i luga o le pule laa ma lauga mai ai le upu a le Atua. Le gata o le gā e faifeau loa le tamaloa au komeki lava ma le faifeau o lona toalua. Ae te iloa ae toe nofo lelei ma e toe kepakaulaʻi lelei i le mea o lea e tupu i totonu i i. Ua faaleiloga le a? Le leai o se order i totonu o le Ekalesia. Ua take e le fafine le authority lea, ua take away e le fafine le authority mai i lona toalua po o le tamaloa. Praise God. Ua vaai ai ou mata. Ua faalogo i ai ou taliga. E nofonofo le tamaloa, leai ma se tala, ae fai uma e le faletua tonu uma o mea uma. O le fesili, o leaga ai lou loto? No, e le o leaga ai lou loto. No. O a mea a outou o na e fai, o na e fai e outou. Ae pau le faanoanoaga o le loto, na e tou against i le upu a le Atua. Not only that, ua faaleiloga ai e mo le a, ua upside down ai le order a le Alii. Praise the Almighty God. A o le faafetai lea i lo tatou Atua. Aisea? Leaga foi ua tatou fetagofi ma faataga. Leaga foi ua manipulate e tatou le order lea a le Atua. Leaga foi ua tatou fetagofi ma adjust e tatou. Ua tatou fetagofi ma adjust le order lea a le Atua. A o le order lea a le Atua ua uma ona faatulaga e le Atua. O lona mafuaaga loa la lena ua fesetaʻi uma ai lava mea uma. Praise the Almighty God. Ae leaga o le upu tusao le upu na. Ua tele na overtake e fafine a tulaga o step ia fafine over i o latou i o latou taitoalua. Praise God. E faaleiloga Samoa le atunuu pele. Na nonofo ai ala ia le o ka malolo i lalo pupugou i lalo. Mafua mai sea le le malamalama i le upu a le Atua. Mafua mai sea le le aokaoiga o le ora a le Atua ina ia faapena ona faatulaga uma mea uma i Samoa le atunuu pele. E faaleiloga o mea nei e pei se Iesu malie ia tatou, a o mea oona mea nei e oona i luma o le Atua. A o le Atua e ou le faatonuga o le Tulafono na set mai e le Atua mai le amataga. E ouaʻi lou manao oe fine, ouaʻi lou manao i lou toalua, a o lou toalua e faapena ona e pule ia te oe. Ae uma faataatia le ora a le Atua, o le fafine a ia. Fafine, o le ao a oe o lou tane, tane o le ao a oe o Keriso Iesu, Keriso Iesu a o le alaga ao o le Atua. Ke iloa a overstep e oe le fafine, se i tulou a, e le fafine ia lana tane, ua overstep i luga ia Keriso Iesu. Faaleiloga. Praise God. Peisea ifo a le ia kākou Iesu o ia. Ia lea, a kākou alu. Ia uma loa le fai mai la ia le ia ua fiu ae koe taumafai atu a langa o le mea ua masani ai. Ua alu faafaamai. But we need to come back to the word of God. Ina ia faapena ona koe aokauiga i totonu o le ekalesia. Taua le tatou toe foi i le Tusi Paia ina ia faapena ona koe adjust uma i mea uma, koe adjust le upu o le Atua. O le upu o le Atua e toe aulia uma ngā mea ia e magumigumi i totonu o le ekalesia. E le o le tiga e aulia. Talofa ia kākou a se o fai atu ai se tamaitala lea, se tulou a. O tātou e makele kākou i le itu foi lea tinā, e ke le fai atu e faasea agai tiga. Alaga o au e mafai ona ou faasesea le upu lena tinā le lafo ma lakou o le auli totonu o aiga. Leai. E le o aiga uma foi. E i ai isi aiga o tamā la e faia ia le galuega a tiga. Praise God. O tamā la e gafa ma le vaaiga o le fanau, faigaluega ma agava mai, fai le kuka, fai le tagamea, tapena le fale ma vaai le fanau. Galuega a nā isi tamā o la e fai. Praise God. Na e fesili la ia lea. O le tiga o faia le galuega lea o le a? Auli o mea i totonu o le aiga? No. Praise God. O le matafaioi foi a le tamā o la e fai. Aisea? O le mea lea e tatau ona understand e tatou, a oo le faiga o le fatuaiga tausi, o le galuega e faapena ona soosoo tauau a le tamā ma le tiga, le faiga o le laua aiga. Ae iloa e le tiga lana tulaga i totonu o le aiga, iloa foi e le tamā lana tulaga i totonu o le aiga. E le mafai ona faapea atu le tamaloa e overtake le tamaloa ma faapea ona faaaoga le authority e abuse leaga o o nisi o faapena. Faaaoga le authority e abuse ai le toalua, abuse ai le fafine. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Ae a tatou toe omai ia le upu a le Atua ma faatulaga le upu a le Alii ma tatou usitaia aiaiga a le upu a le Atua, e ese ma lona matagofie. Faigata ona faaali ai o tatou lagona ma manatu i ina. Aisea? Leaga o le Atua, o la e fetalai le Atua i lana upu. O ia a oo i le mea tatou te mananao ai, ona tatou aumai lea o le upu a le Atua ina ia o tatou usitai i le upu a le Alii. Ae a oo i le mea o la e talanoa mai ai le upu a le Atua ia tatou, ona tatou le usitai laia lea i ai. It doesn't work like that, Samoa le atunuu pele. Praise God. Se for example, a la koe avatu. E le faapea tatou te usitai i le faiga o le ora a le faiga o le sefuluai. A. E le faapea la a tatou usitai ai na o le mea tatau ona tatou usitai ai pei o le tele o upu o isi la e fai. A. Ae oo mai i le muamua Korinito mataupu 14 e faatatau i tiga i le laugaina o le upu a le Atua i totonu o le Ekalesia, ona tatou le usitai laia lea i ai. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Totonu o le Ekalesia lea e talanoa i ai. Aleluia. O le pule laa o la e tu i totonu o le Ekalesia. Le mea o lo o i ai le saofaiga o le Ekalesia. Le mea ua potopoto i ai le tino o Keriso, o i ina la lea e talanoa i ai le upu a le Atua e fai mai a, silent ai lelei le tiga i ina. E le avatua i ai se authority e faapena ona lauga e preach ma teach ai lona toalua. No, no authority at all. A o ai sau ai le authority lea? It's not from pastor. It's not from the fundamental doctrines o le Ekalesia. No, it's from God, the Almighty God, the founder of the church. Praise God. E le o kākou ni founder o se Ekalesia faamolemole. O le Atua, o ia e ou le Ekalesia. He is the founder of the church. O ia o le faavae o le Ekalesia. O ia o le ao o le Ekalesia. O ia la lena e ou le poloaiga lea. Talofa ia kākou a. Viia le Atua. E se ma lona matagofie Samoa le atunuu pele pe a oo i le taimi e kākou te gauaʻi ai ma kākou usikai ai. Praise God. Ae fai mai lea ia te au, se tulou a, o le a la sou taofi? Ou te taofi i le mea o la e taofi mai ai le upu a le Atua. Ou te usikai i le upu a le Alii. Praise God. Taua tele. Ou te usikai ma ou mulimuli i le mea o la e fai mai ai le upu a le Atua. O lau tali lena ia te oe. Praise the Almighty God. Samoa le atunuu pele e fiu kākou e faaali manatu ai. Praise God. Faafetai ai ia Tama a. Viia le Alii. O le taofiga Kelemeke. Kelemeke, o le a sau taofi? Taofi e Kelemeke e usikai i le mea o la e fai mai ai le upu a le Atua. A fai mai le upu a le Atua e fai, fai e Kelemeke. A fai mai le upu a le Atua, Kelemeke, aua le faia, ia e matua malolo i ina Kelemeke i ina, e matua kulolo ai ma faaaloalo i le mea o la e fai mai ai le upu a le Atua. Praise God. E usikai ai i ina. Viia le Alii, ese ma lona matagofie a. O le mataupu e faapena ona e taatia ai i luma i ina. Praise the Almighty God. Why? That is the word of God. E le mafai ona manipulate e kākou, e le mafai ona fa upside down ina e kākou. But it will come down ia te oe po o le a lau faaiuga e fai. A o le upu le tuu atu ia te oe. Praise God. E charge e le upu o le Atua oe ma au. It will all come down i le mea lenei. We will all, tatou te laulau kukū uma i luma o le nofoa faamasino o le Alii. E toe faamasinoina uma lava tatou accordingly to the word of God. Praise God. Viia le Atua. Ou toe fai atu la ia te oe, o a outou toto masaa ma toto maligi lea sa i luga o le ulu o au, ia lea ua faapena ona toe faafoi atu ia te oe o lo o i ou lava lima. Praise the Lord. Aisea? Ua mamā uma luma o le Atua. O le upu lea a le Atua. E le mafai ona ou gatia se mea o lea e talanoa mai ai le upu a le Alii. E le mafai ona ou faalafia se mea o lea e talanoa mai ai le upu a le Atua. E le mafai foi ona ou salua i lalo o se kapeka. Talofa ia tatou a. E fofola manino ia te oe pe ke fiafia ai pe ke le fiafia ai. So mai le ausoe, o le upu a le Atua lena. Praise God. Ia ua toatele lava nisi o tatou o la e faia. Ia, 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 le i, le i, le i. A le i. La, la, la i o, la i o. Talofa ia tatou a. Praise the Lord. Samoa le atunuu pele. O le upu lena a le Atua. A tatou toe faalimanatu ai, ua sau le faitau le upu a le Alii. Fai mai a, o le poloaiga mai le Atua. Po o le poloaiga mai le Alii. Praise God. O ai se manatu ifo o ia o le perfecta pe manatu ifo o ia e ola faaleagaga po o lo o i ai le agaga. Aua, o mea ou te tusi atu ai ia te outou, o poloaiga a le Alii. Praise God. Totonu o le Ekalesia. Aisea? Leaga e taua tele le Ekalesia a le Alii. Afai la o la e faataga i totonu o nisi o Ekalesia, so mai le ausoe, o le upu tuusao, e le o se Ekalesia a le Atua. Aisea? Leaga la e faasagatau le upu a le Alii. Pe ke fai mai ala o oe o le tagata faaolaina, o oe o le tagata ua e master i le Tusi Paia, ia o le lona lave la lea, se i tulou a, a. Ua fua lau vaai mo fasipepa o nai ou luma. Mo degree ma mea faapena, ia o a degree? Ia ka mo le diploma, a. Sau le diploma, sau i lau BA, sau la ia le lau MA, le masters, a. Uma le sau lau masters ua uma na, ua e doctor ai foi la ia le Tusi Paia. Praise God. Ae simple la ia. Simple la ia le faailoga e faapena ona mafai ona ausia e tatou. O oe o le tagata e fia manao e avea oe ma faifeau. Tagata e faapea, ia le gata foi lea o le faifeau, e faapea ai foi le tiakono. Ah, viia le Alii, e ese ma lona matagofie, e oo foi i le aoao. Praise God. O faiva, taua tele. O faiva ia, e le gata o meaalofa mai le Agaga o le Atua, ae align uma ma le upu a le Atua. Praise the Almighty God. A le faafetai lea ia Tama. Praise God. Ia na taatia atu lea ia te oe pule lea o oe pe ke fiafia ai, pe ke le fiafia ai, pe ke faaūū ai, pe a, a. But that is the word of God. Praise the Lord. We have to get right with God. Praise God. Koe ko manatu tatou ma mafaufau. E faaleiloga. O mea oona mea ia e oona i luma o le Atua, e alu ua avea tatou o mea suamalie. A o mea o la e manino ai lava le Afioga Paia a le Atua. Praise the Almighty God. Taua tele Samoa le atunuu pele. Afai la ua fia tausaga o tatou faia mea nei o le faatagaina o tina e lauga le upu a le Atua i luga o le pule laa i totonu o le Ekalesia, a lea ua tatou tepa taulai i le upu a le Alii. E filifili la tatou i ina. Po o le a keep on going ai i ina, o e toe adjust tatou ina ia faapena ona tu e faafiafia i le Atua. O le faafiafia i le Atua e le o se mea faigofie. Aisea? Leaga e against uma le tele o mea o la e fai e tagata. A la e tu e a e usitai i le mea o la e finagalo i ai le Atua. Le ke ofe a le upu a le aposetolo o Paulo. Fai mai, le upu faa-Peretania mai, the more I love you is the less I am being loved. O le faatele o lou alofa ia te outou, o le aakili ai aga ona le alofaina. Mafua mai i se a? Leaga o le upu moni a le Alii. But that is the truth. Praise God. Viia le Atua. Praise God. Ia o le upu nga le Alii Samoa le atunuu pele mo tatou i lenei vaega o le afiafi. E toe aotauina ai tatou ma aumai tatou e toe faatepa i totonu o le upu a le Atua. Ia a faapea e toe fai mai sole, a, o lona uiga la, leai, totonu o le Ekalesia lea ou te talanoa atu ai, lea e talanoa mai le upu a le Atua. Totonu o le Ekalesia e silent ai le tina i ina. E le aumaia le authority e faapena ona preach ma teach ai ia le tamaloa. Why? Leaga o le saofaiga o le Ekalesia, o la e i ai le tamaloa, o le fafine, ma alo ma fanau. Praise God. Ia o le a le mea a tatou la ua i ai? Lauga le isi fafine i i, uma laia lea, ua lauga le faletua i i, ia ua uma lea ua tua atu lava le faletua e fai e le faletua le polokalame o lotu. Ia, uma lauga le faletua, lauga le isi tina, lauga le isi tina, lauga le isi tina. Sole, a lea saofafai, lea saofai le faifeau, saofai aoao, saofafai tiakono. O le a le makau, ia lea, amene. Amene. Praise the Lord. Praise the Lord. Ae faaleiloga. Fai mai a le upu a le Atua. Faaleiloga. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Koe fetuna'i e tatou, fetuna'i le muniao. Praise God. We need to adjust. Adjust i le upu a le Alii. Afai o le fai, afai au ua leai ua alu a o le masani e le fia usitai, Samoa le atunuu pele e tatau ona fai e oe se faaiuga. Tulai ma depart ese mai ai. Oa, ke nofo ai i ina, ma e support ina ai i ina le mea na. Se tusa pe manuia lou loto, mea manuia lou loto i le faasoa. Aisea? Leaga o le upu a le Atua e, o le ia le mana ma le faauuga o le upu a le Alii. A o le mea e faaeteete ai tatou, o le o lo o laugaina le upu a le Atua. O i ina e faaeteete i ai tatou. Praise God. Faaeteete i ai tatou. Aisea? Leaga o le poloaiga mai le Alii. Ina ia, aua ne i ia, laugaina e tinā le upu a le Atua i totonu o le Ekalesia. Praise the Lord. Ae a o e kala'i le feau a le Atua, o e kala'i. A alu se kala'iga, kala'i. A tutu e fai le open air, kala'i. Praise God. Alu le outreach, kala'i. La e i ai le avanoa o le tinā, kala'i le upu a le Alii. Ia o le a le mea o le a fiafia e lauga le upu a le Atua i totonu o le falesa, po o totonu luma o le Ekalesia, ae a oo i le taimi e o e kala'i le upu a le Alii na gugu laia le i tua i o. Talofa ia tatou. Ua oo atu i le taimi e faapena ona faaaogaina e apalai, ua le apalai. Ae a oo atu i le taimi e fai atu ai e aua le apalai, a la ua apalai. Praise the Lord. Get right with God. Salamo kākou i luma o le Atua. Viia le Alii. O le faamalosi o le Atua mo kākou i lenei afiafi. E le gā foi mataupu ua faapena ona taatia ua maoti manino. Praise the Lord. O ka fai atu si mai kala lea, a se tulou a. Sa faapena foi sa au i ai le lagona ma le manatu i le poupoufoga o le taimi faatoa faaolaina ai. I le mafutaga foi sa i ai ma le kovine sa i ai, aisea, sa alu nenefu, ou te le iloa. Sa amene foi ia, sa faaaogaina tiga e lauga i tiga le upu o le Atua. Sa ou amene i ai, aisea, o le taimi poupoufoga o le faaolaina. Matua i ou le malamalama a la foi e sasa mai foi le faifeau ia mai luga i o mai. O le mea lea e lauga foi e tiga le upu o le Atua. E peitai ane, ina ua alu alu ae, alu ae, alu ae, ese le point of view na faapupula ai e le Atua. Talofa ia tatou. Ou te le i alu e se gugu mai i totonu o le mafutaga. Mafutaga na sa galue ai, la e molimauina i nisi o le auuso. Praise God. Sa faapena ona tulai ai i luga ma taua le mea moni a o i foi ia, le upu a lea le Atua. Ia aso mai le auso e, o le fesili, na fiafia ia te au? E le i fiafia ia te au. Why? Leaga e kiga le upu o le Atua. Praise the Lord. O le fesili, o ou toe mafuta e ala i gā i le taimi lenei? No, ou te le o toe mafuta ai. Ae faafetai i le Atua na faapena ona faaui mai ai e le alii lena. E le i faapea la o gau ala. E i ai foi mea aoga sa ia i latou o lea e oo mai i le solo ke sau ma tau ave. A o le faafetaiga i le Alii. A. Ia leaga e taua tele le upu o le Atua e usitai ai tatou i le upu o le Atua. A o le taua la lea ina ia malamalama lelei ai tatou i le galue o le Agaga Paia o le Atua e tusa ma le upu o le Atua. Na le nenefu ai lea o tatou. Aisea? Leaga ua i ai tiga ua ou faalogo i ai, fai mai o la e galue mai le Atua i totonu o latou loto e lauga e latou le upu o le Alii e tatau ona avea foi ma faifeau ma mea na. Ae se i toe fai mai lava le upu a le Atua. Taua la lea le fai mai a, a i ai se mea faapea, ina ia matua faamasinoina e tatou po o se mea mai le Atua, yes or no. Leaga e ta te toe foi mai le upu a le Alii. Toe susue le upu o le Atua ma toe faitau le upu a le Atua. Ma ta toe kepa taulai, ok. Le fai mai le upu a le Atua e leai, oi a la e fai mai oe ioe, ia ala atu ia i oe e le o se mea mai le Atua. Salmo, get right with God. Praise the Lord. Ae a faapea susue aega le upu a le Atua, oh yes, le i ai le confirmation le upu a le Alii, ia ok, o le Atua ua fetalai. Viia tama a, faamanuia tele le Atua i lou loto, nei vaega o le afiafi. Praise God. Ia la faapena ona faaiuina i tatou i se tatalo. Malo lava le onosai, malo le lavapapale. Praise the Almighty God. Ia le faafetai le i lo tatou Atua a. Praise the Lord. Ia, afai foi a se i tulou a, afai foi a i ai sau faafesili, o le a se mea o ngai ke fia faasoa i ai, o le a se mea o ngai ke feagale ngai le galue le Atua i lou loto e moomia le a, feel free. Faapena ona email ifo i le matou ministry. Private message ifo pe message ifo ia le matou ministry ma taatia i ina. O le a foi sou fanoga, o le a foi sou le fiafia, feel free message ifo i ai ina. Praise God. E taua. Taua uma nai mea na. Viia le Alii. Ma o lona matagofie lena. But for me, e le mafai ona ou liliu ese mai ma le upu a le Atua. E le mafai ona ou turn my back i le upu a le Atua. Why? Leaga o le sulu lea i ou vae ma le malamalama i ou ala. Praise the Almighty God. A le faafetaiga i lo tatou Atua. Nei te ua sii atu i luga faapea oe po o le a lenei tusi le isi. O le Tusi Paia faa-Peretania. O le New King James Version. Ia le Tusi Paia lea. Nei te ua faapea oe o se isi tusi. A, ia le Tusi Paia Samoa lea. Viia le Alii. Praise the Lord. Ia le faafetaiga i le Atua. A. Praise the Almighty God. Hallelujah! Tatou ifo ma tatalo. Tama le Alii e, faafetai tele mo lau upu mo i matou lenei afiafi. E foi ma tumau le viiga ia te oe le aunoa. Tama, a oo ana galue lau afio e te fetalai loa le saoloto ma le faamaoni i lau fanau. We thank you, Father. We thank you, Lord. Na le faapea ifo o matou loto ia te oe, faafetai tele i lou fesoasoani mai ia te i matou. Faafetai tele Tama i lou faiaoga mai ia te i matou. Faafetai tele i lou aotauina o i matou ina ia faapena ona tumau le matou anaana i lau upu, usitai le Alii i lau upu. Ia viia ai oe le Alii a ia ola faapaiaina ai matou ma ola matatau ai ia te oe lo matou Atua. Tama e faamaualalo o matou loto ia te oe, faamagalo se mea ua matou soona faia e le tusa ma lau silafaga paia. A maea foi se mea matou te faia ona matou faapea ifo lea, o i matou lava o auauna e le aoga, a o matou faia e tusa ma lau faatonuga, e viia oe lo matou Atua. Faamanuia ia Samoa si o matou atunuu pele, Tama o le tatalo, ia au lau faaolataga le Alii i nisi i lo matou Atua, aemaise o matou aiga i le tino o lo matou Alii. Le gata i lea o le aiga o le faatuatua, faamanuia le Alii e le aiga o le faatuatua, ou tagata o lau fanau lo matou Atua. Le gata i lea faamanuia i lou nuu o Isaraelu Tama. E foi lava ma tumau le viiga ia te oe. E le faagaloina o matou uso ma tuafafine o sauaina, o lo o faapologaina ona o le mau e faatatau ia te oe lo matou Alii Faaola. Tama o le tatalo, Lord faamolemole, ia i ai lau faamafanafanaga, ia i ai le lototele e sausauina i latou uma, i matou uma le mana o lou toto Iesu. Lord e le faagaloina ai foi nisi o i latou o upuia i matou ona o lau upu. Faamagalo lau afio, tatalo faapupula i o latou mata faaleagaga lo matou Atua. Le Alii e faafetai tele lo matou Matai, faafetai mo nei manuia ua faapena ona saafi ai lau fanau i lenei vaega o le afiafi. Lord, e siitia mea uma ia te oe. Faafetai tele lo matou Atua, Tama. Faamanuia i so o se tasi ua faapena ona maimoa mai lenei afiafi. O ai se loto ua faapena ona galue i ai lau afio, Lord faamolemole, ina ia faapena ona i ai le faauuga o lau afio i luga ia i latou, mafai e latou ona talaia o latou loto e faataga i ai oe lo matou Atua. Faafetai tele Tama, faamanuia le Alii e i fuafuaga o totoe polokalame faagasolo e maualuga ai sou viiga lo matou Alii. Faamanuia lau afio Tama. Le Alii e o le matou tatalo lea e matua atu ia te oe faatasi ma tatalo lilo i o matou lava loto. Tuuina atu lea i lau afio faafetai tele lo matou Atua, ona o oe Keriso Iesu e ala atu ai lenei tatalo. Amene, amene, amene ma amene. Praise the Lord. Faamanuia tele Samoa le atunuu pele. Faamanuia le Atua i le afo, i le feagai ai foi ma le faiga malologa i lenei vaega o le afiafi. E le gata i lea, ia o nisi o feagai ma galuega, faamanuia tele le Atua ia te outou. Pola puipui aao o le Alii. Praise God. Ia e le gata ai foi i lea, ia taeao aega foi ia, ona o le aso o le public holiday i luga i nei Queensland. I luga i nei Queensland, ia o le latou public holiday ia taeao pe a pule alofa le Atua. Ia o nisi ia o lo o faapena ona feagai ma galuega, taeao aega, ia faamanuia tele le Atua ia te outou. Ia ua faapena ai foi ia, ua toe ae ai foi ma nai fanau sa alu le latou tuuaga, 2 vaiaso. Ia, le vaiaso aega a taeao pe a pule alofa tama, ia toe alausu le fanau i aoaoga. Faamanuia tele le Atua i nai alo ma fanau. Ia, ou te lagona o Samoa ea i le vaiaso lea i le Aso Sa o le a sau nei pe a pule alofa le Atua. O le a faapena ona faataunuuina ai ia le lotu tamaiti ia. Praise God. Ia faamanuia tele le Atua i le tapenaga foi o nai alo ma fanau i le latou faiga tauloto. Praise God. E le gata i lea, ia, ae faia mea uma mo le viiga o lo tatou Atua. Faamanuia tele le Atua ia te outou, o outou foi o lo o faapena ona nofo tatalo mai mo i matou. Faafetai tele mo a outou talosaga. Praise God. E le gata i lea, faamanuia foi le Atua ia i latou o lo o gafa foi ma le shareina o lenei polokalame. Faamanuia tele le Atua ia te outou i la outou galuega fitaituga o lo o feagai ai. Praise God. E le gata ai foi i lea, ia faafetai tele mo a outou comments, o lo o comment mai ai, upu faalaeiau, upu faamalosiau. Praise God. Ia maualuga ai le viiga o lo tatou Atua. Faaneeneina lona suafa paia, lona suafa mamalu. Praise the Lord. Afai e te fia moomia se tatalo, feel free. Private message mai si o matou ministry. Le a se mea e te fia faasoa ai, le a se mea e te fia talanoa ai, aua le gatia, feel free. Praise God. Afai foi e te moomia le counseling, feel free private message mai. Talatalanoa ma faapena ona faasoa i nisi o faafitauli. Ia tama laga e taua tele, aua le gatiaina. Praise God, e taua tele, reach out ina ia maua ai se fesoasoani mo oe. Ae le gata o le talatalanoa e faasoa i le upu o le Alii, ia ae galue foi le Agaga Paia o le Atua. A o le mea lea e ao ona malamalama ai tatou, e ese mea e tau o le laugaina o le upu o le Atua, e ese mea e tau o le aotauina o le upu o le Atua. A oo foi la le mea e tau o le counseling, e ese foi le mea e tau o le counseling. Praise God. Leaga e taua tele. Ia e faamanuia tele le Atua ia te outou uma lava. Viia le Alii. Ia, faamanuia atu le Atua i le uso foi ua faapena ona comment, ia o le comment lea le piko i lalo lea ua tau atu i ai lau vaai, a le uso foi ia Brian Laulu. Faamanuia tele le Atua ia te oe le uso ia po le tamā foi. Viia le Alii. Ia e faamanuia tele le Atua ia te outou uma lava, ona o le suafa o Iesu. Amene, amene, amene ma amene, and God bless.